O lea ua tō ai tau nuu mai le wholonga le nei tūlangi. I na ua la lafo a tāta o le tau fiafi. Ma ua a ngai atu fwoi le lai lona no fuanga tu mau. E pe o na iai ia le tō whapa ia i lo tātua tua i lana ngā luenga foa. E pe o na tu ese nai le pouliuli ma le pongisa ma le malamalama. O lona winga, ia o tātou tūla lata fwoi i le teime e ulaafi ai lo tātua tino. E pe o na masani ai ma taimi fwoi o whanonō ngā manu. Ia wā, se vi inga o le tuai ao no o tātou toi momoli ma toi whafoi. O na iei leo le mana tua maia. Tu fatasi o tātou loto ma o tau whinangalo. Se o tātou mapute isia ne lava i ni nai minute. Se o tātou suni le langi. Ia ma se o tātou momoli pea. Lo tātou anganga whaaftai i le na whaia i tātou. A wā au manu. Lo nanga le lei a o whiangai ai o tau. E tiu te whaia o le nei aso. Na iei leo le manatu tātou a mata i le tua. O nau tātou wholawa i lava lea i langi mā. Ia au o mai a te pena. Sona vi inga ala i se tātou whaingalotu. Tātou tāpua i le tua. Usu mai se tātou pesi. Le atua lava e taunga mali ai le ola sa loto o le tangata. Ia teime fe foi ia o tātou langona pe a whape i e lolofi e lutia i tātou ina uolofia i tātou i pōpua ngā o le soifuanga nei. E ala i whaafatia tā mai e pō ia whaafose i ai o tātou soifua mreola. Sa o tātou le manatu ma mafa iai. Pe e fōlinga mai na iai lama i lo tātou manatu o teimi umalama o le a pāleni ai le laa i luma.
E whapena fo e ono o tātou wanga i le tau matau po le tu i le tuanga mali. Ai pita iane. E iei lama taimi e wha le o lea ai le soifuanga ma leola. O na wha alua fesasi ai leo manatu mo tātou wha moe moe. Pita iane. Au tātou manatu lama i lo tātou tua. Malona la mea ina i tātou. Ona o tātou whapeane alea. Ua ia i tātou alea tua. Mai, ele whapea fwoi whatoa ai a whio mai leo lea tua e le soifua mo leo. O le teimi lava na o tātou o ese mai ai lo tātou no fuanga a mata i le iwa masina. Ina o tau aveina i tātou e o tātou tinai o lātou laualo. Le teimi lava na amata puti puti mai ai le atua, lo tātou wola i tutonu o le lalolangi pungo mo lea. Ma se ia mawai atu nā taimi, ai o tātou a ngai mai i le vai tele o le soifuanga ma le lalolangi. E le i whaata mala, le whaata si mai o lo tātou tua ia i tātou. Ona o tātou a lalanga lea pe o opo le pese no tātou vivi ia ne ai. E le lei lava lo tātou tua. Aia i tātou la le manatu le na. O lono winga. O tau manino maia. E lau tele lo tātou vaai e le pumo mo. I le alofa ma le anga le lei o lo tātou tua. E na te le tu la fo ina i tātou. E le whata malai lo na fio mai i temi tātou te puaponga ti ai. Tau lava ina te tala o tātou loto. Tātou tu atu ma le nganga wha moe moe a to toa i a teia. Malo tātou whatu tua. E le vale lava lona tūla i mai mo i tātou. O le whi au fo i le nā mo i tātou i le amatanga o le nei vai aso. O alama to tūnga. A me fōringa mai e le pāleni le lei e o tātou manatu ma o tātou langona. Mani mea na wha moe mo ina mo le tūlanga ina ia taunu ulelei. Tātou sa ili ale atua. O ia lava e lelei ai mea uma. O ia lava e awa manu ai mea uma. Na alo tātou whatuatua. Ma o tātou wole atu i ateia. I mea uma tātou te mawhati ai. Yesu Keriso ana whetalai. A venga mamafa. O ato tunga. O a mea o tawamoe o tātou mawhatianga. Mo o tātou wola. Tātou atua ia teia, e mama ai la tātou avenga. Tātou ifo matalo i le tua. Neli e lo mātua tua mamanai. E le i titi lama lo mātua nganga whaaftai i ato oe. A wāwa e whaamanino pea, ma e whaamanino pea. A wala vane i o mātu watu atu vale i se mea. A wawa umaona e ta pena le ala fua. E Manuia i mātou. E pei o nā fio mai ai lo mātou ke riso manu malo. Le ala le mātou te sawa tu ai le li i le maota tu mau o umaona e ta pena mo i mātou. O le ola lea e whaamavau. A ola mātou te talo le li e. Ina ia e whaafafonga ina ma e talia mai sa mātou taulanga whaaftai. A wāo i mātou lama o tangata whe maumo wai luma o lawa fio. Mātou te whewhe whavale ngō fie pe alutia i mātou i pōpua ngā o la mātou wholaunga. E whaalau le ma ngā o mātou wala. E mā whauwhauina e o mātou langona mamanatu. E pio ai la mātou savalinga lea li e. A o se sila o fofonga pa ia i la mātou savalinga. A o e loto lotoi lea li e i la mātou wholaunga. Me le mātou te whaafetai ai la o fio. Wai ui ai ia vaenga whaane nefu i o mātou ola. Ai le mawhai o na whaane nefu ai lo sila alo whamai.
E le au ngatai la o fio e te fio mai. I o mātou loto e whaamawhana mai ia i mātou. Whaaftai le li eo na uola pēa i mātou e au dia mai ai le nei aso. E foi la ua mātou o mai tau whaaiui unga o taimi mai tū la o whaitaunga o le nei aso. Ai le mawai lava ma e le tū la fo ina i mātou. Whaaftai o na ue wala wina i mātou i so se e. Tiu te lava ma so se ala e mawhai e o na o mātou tapena vi inga mō lau fio. Te leo teimi mātou te tau mawhai e mātou te sui tūlanga i a te oe i lo mātou whau mālo i o mātou langona. Ma o mātou langona i fuai ma le manatu o i mātou lava e te tau ona vi ia. Ina ua whaala tangata o mātou wola. Ai pita i le li e le mo i mātou lea. O vi inga lava mo la ua fio. A wae te la e ma e a fio i lo fio anga o vi inga. E le mātou te talo ai le loto whaaftai i a te oile tamai. A wae e lu ngala lo ma fesoa ina o mātou manatu ia vaenga e ono tau mia ai lo mātou wola whaatu atu i atu oe. E peta iane a mātou fo i lava i o mātou pau sisi tu fua e mā futa atu ai i la ufio. Na langona leo le mā siasi i lumo o la ufio ma la tātou pale whenga i ai. Ai tū maulo ono sai e ato o toa lo wha pale mo i mātou. Mele langona ai le whaaftai wale me moni lama. E te le amana ia ina o mātou leanga ma o mātou whaletonu. E te whaangalo ngalo i o mātou wangsala. A wae te alofa muti vale mai pia mo mātou whaaftai ni tamai. Mātou tu watu i la o fio. Le lalolangi vevesi le nei vai tau o no whaamai leanga e pei o nei ai. Whaamore tu mau mai pia la o fio e whaaloto te tele ia i mātou. Mai a pēr le fia i o mātou loto. E mātou te vivi i ai i a te oe. Po alawa to tu ngā mātou te tau i ai. Ia vea ia mea ma mea sua malie ma mea lolo i lo mātou wola whatu tua i a te oe. Ina ua o mātou talitonu. E te le tu una i mātou. Aia e wha i mai a i mātou le usitai. Mātou te wha pale ai le li i e po le alawa lo mātou aunga te tai tū la whono ma la puta inga e tau se sia ai lo mātou wola soifua maloloina. A i o mātou ngā wai ma lo mātou i loa ato toa. O lo ai filo ai ma le lofa o la ufio e Manuia ai i mātou. Mātou tu ina atu i ato oela mātou wholaunga i le nei vai aso. Ia mana mea uma mātou te whai ina ua e au whaatasi mai mātou. Ia o mātou whaamua pēr le li e ou lava vi inga i o mātou loto. Ina i o mātou tau ai i Manuia e mea mātou te whai. Mātou tu e ngātu i la o fio. Le nei aso le li e mai wāla whai mai i whaanonoanga. Ina ia e whaamawhana ma whaaloto te tele ia i la tau. Mātou o le atu le li e. Tofu lava i mātou lava ma venga ma mawha i o mātou loto. Wha mole se ia e wha mā mai ia venga. Ia mātou mana tua pea. Lo mātou ali o Jesu Keriso. O lo na toto tā ua le li e. Ua mangalo ai i mātou lava ma ua maua ai lo mātou le lenga. Ma le ala e sao whanga tu ai i la ua fio ma lo fina ngalu. Ta e la o fiola mātou wholaunga i si ui o le nei aso e Manuia ai. Ma ia lo whangia i mātou le li i mea ua se ma a leu. Ma mea maanga sala ai i a te oile tamai na ua o mātou leu si usta i au tūla whono. Mātou le tau sia au polo inga. Mātou te tau te tala ma a o whatau loto ina i o mātou loto. A o mātou loto o tau ma maolama lea. Wha mole le tamai. Se ia e wha ngalo mai ai i mātou.
Ono Yesu Keriso le ali ima lo mātou whaola. Wala atu ai le mātou te talo. Wa ia vi ia ai la o fio marau suafa mamana nei eo o i le wha mavau. Wha mavau la. Amen. ua tala ina nei le tautua le siufonga o le taia fau. Walo tō paia Samoa, a o tō whita mai moa ma tapuai mai, ia ma ua te anei le ono I minute se fulu. Ai, o le nei teimi, e iele manatu ai, mātou te lei la asia tului pae o lo tō maota Samoa. E le ai lava se manatu I le au nanga le si ufonga o le taia fau. Mātou te au tala ina ai le pona o le fue lave. O lou tia vavau Samoa wa o sa mawhai ngā.
ia ua matua ai matadhiusanga. O ina o loo iai maunga ua maea o nauru papa i sa ma whaingatā o lo tātou atunu. O le atunu tofi e le o se atunu taliola. Ia, o na iai leo le manatu o lau tau au auna so e fuaina o le awhiangai ma le Polokalame i le nei whai tūla a walau tau whaanga Samoa i vai panoa ese o le lalolangi o lo tau sa ili malo ma fion papa awai. Ia, e whaata lofa tuai le anganga whaaloalo. Ma o mātou whaapai tuai i le loto whaamaulalo. Ia, awa le tā whatolu o pa ia masa o lo tātua tunu. Mātou te whaafeloa ia tuai la i le anganga whaaloalo ma whaatula atu ia i tama whaasau o le tala lelei. Ia te o tau whioi o loo o tau whita i tunga e le soifua ofo. Wā le Fai'oa ia Yesu Keriso ma le tala lelei e pe o nā o mai. Ia te nane fwoi o lo tātou parawhenga iai ma lo tātou atua manu malo i langi. Ia mātou te whaafeiloa ia tuai lo tō pa ia ma lo tō mamalu. E le pa ia o whata whaitaulanga ese. O lo o tō tuli vai ai i le atua. Ia ma no ai ni manu ma whaawatangi ai na ia whaawalanu ma ave le alofa o le atua. I na ia waina pea le soifua whaaleanganga o le tātua tunu. I na ia soifua Manuia. Ta alofa tuai le pa ia o le tu ai ngasa. Ia le ngata i lea o se sunga i tō ina mwhanitua. O se sunga i sea ma o lātou whanitua. Na u whai ngā leonga tutofia le atua i whaafeangainga. Whai Fai'oa ma o lātou whanitua. Sunga i Presidente o Steiki. Ia o se sunga i Epikopo ma o lātou whanitua. Ia ma le lau te lenga lava. O i tū vai ese ma mga vai ese o le tala lelei. Ia o lo o tā puai ma whaano no manu ai lo tātou atunu. Ia o le whaafeiloa i lea i le nganga whaaloalo lava i le tū vai o le tala lelei. Ma tau te whaafeiloa i fwoi whainga malo na lua o lo tātou atunu. Ia, whaiva o lo o tau au nei nai le atunu i ona tangata anu uma. Ia, ma tau te whaatalofa atua i le nganga whaaloalo i le ngata i lea. Ia, ma tau te le whaangaloina le pa ia ma le māwalunga o sā ma whaingatā o lo tātou atunu o le atunu tofi. Ia, i pa ia ma le mamalu ma le māwalunga o ainga ma tama ma o lātou ainga. Ia, pa ia lavalia o lo o tausi mamalu iai ma tausi vaatele iai le usonga. Ia, te oe tu mua mapule i tu au ma la taua ainga le tai ma le vaa o fono ti. Mo tu sae, wa le whainga ma loa tu tuila ma manua. Ia, ma tau te whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo. I le pa ia le wharanga folu. Ia, te nane foi le nofua maupu. Fio le whaatui, o le la au nā motasi o li whaatui, ma le au vaa o to e whaingta upu ia te o le manu tele tālofa lava. Whare tua matausi o sa awao, ma tamaitai o le lavaloa o le au manga, ia o lo o saili a wā le malosi e tautuaina le atunu. Se ia o lava ia lo ma whanau, ma tau te whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo. Ia o Samoa o lo tutu maupea, mano pia i pea i o tātou lau ele ma lo tātou atunu. A te nane fwoi o Samoa o lo aitau malele nei ona po malo o soifua. Soifua lau lele ia te utau. Ia, tātou abe pea le whaamua i le atua wā ana le se noa o ia. E ato whasina lava i tātou mo le wholaunga i le nei vai tau. Au tātou iai pea i ve singa ua le whaamaioti o le COVID-19 maraiva. Ia, o le atua lava, tātou te malu ai, ia pe a whai, e tātou te usi usitai ma o tātou ami o tonu, e tau usi tūlanga uma,
e pei ona lapta I ai tātou, ia ma le whaapele lava o le tangata I siona ola, ma siona soifua, ia o le ale a whaatia ai le wholaunga. Tātou whaanono manu pea I lona alofa ma lona ngalelei, ia e tau aveveina ma puti ina ai le ola ma le soifua I masina whaai wiu o la tātou wholaunga I le nei maenga o le tausanga. Ia e le ititi fo I le nganga whaaloalo e whaafeiloa I ai I wō mamae ma paanga le nei au nanga ua whaatasi mai. E whaafeiloa e atuai I le feiloa I mai o sio antile ma New Zealand. Ia a inga so whai a pelu a Peterson ta lofa lama anti. Ma lol soifua ma le langi e mama. Ia whaaftai le tua o lo marupuipuia pea le soifua ia te o le tina matua. Ai te nane whae o le no whaalo ma le nai tu o le ainga alofa tele atu. Manuia lama ta po inga ia mai moanga whae ma le nganga whaaftai ia ono le lango mai pēa la o nanga mai o le si ufonga o le taia whau. E lenga te lea o le whailoa I mai whae ma le mafuta mai si o tō whine lea mai New Zealand. Te pola muli talo I o elu, ta alofa lava pola, ma lo, le soifua, ia, tātou amataina vo, ua so lua lau tau wholaunga. O lea whatu a tau umatu le Monday a mātou, ua malu I fo lea fiafi, ia, ai o le mesili, ia, o le Manuia, ma le soifua lau, le lei whaaftai, whaatasi mai, toa nai martia, ka Mikael le te vanga, ma lo le soifua, whaaftai le whailoa I mai, whaaftai le whaamalosi mai, ia, ia le manatu, ia o loo mātango fia pēa hula land o loo utou a fio ai whaaftai le whaatasi mai. E lenga te lea o le whaafeiloa I atu ia ati tāleni, ia, ma le whatu mu te le lava o loo popo mai tālo whai, ia, whaaftai tele lava, mo lea langona, wa e momoli mai ai, ia lofaanga mo le nei au nanga. Lo isa Viliamu, ia o lo mafuta mai New Zealand, ia whaaftai tele lamba I le whaatasi mai. Lenga te lea, o le whaata lofa ma le whaafeiloa ia lofa tyrant, ta lofa lava, ma lolo soifua manuia. Whata whesola I maulolo, ma lolo soifua manuia I le sunga tui sa mau, lau fitaleinga I le to o whata, ia, le fo I lau e wheiloa I mai, whaaftai tele lava, whaaftai le whaatasi mai, manuia fuafuanga o whenga iai, ia, lea fo I lau ua whaailoa mai, ia le whenangalo ati tāleni, ma lolo soifua manuia, lau fitalenga soifuaina, ma lolo tautua atinu, e ala I Polokalame mātango fia I le aso mo le aso, whaaftai tele lava ati, I manuia lama fuafuanga o whenga ai ma au tau. E whaafeiloa I fo I le whaatasi mai o tafa fo lima, ma lolo lama soifua manuia, whaaftai le whailoa I mai le ngata I leo vi inga Brown sanga polu tele, talofa lava. E whaatalofa atu I le whaatasi mai, ia o le tua whine ia tala peili, masalo ua pongi sa au tau atei, ia, e whaaftai tele lava I le mafta mai tala, I le manuia o le atua I fuafuanga tau whai wiu o lo o whengai ma oi. Ia, o le anganga whaalualo, ia ma le anganga whaaftai, ia I whaafeiloa ia tua I le whaatasi mai, ia o sunga I le polenu, ia mai le na ai o Seattle I Washington, ia le whtalainga ia nuu e tueni ausa, ia ma le whatua ia ausa Jennings, ta alofa lava, wa tātou le whiloa I le tau malanga mai, ia, o nei, e mone ia le upu foi le umasane o tau whailaunga o le atunu a etu, ia pipi ia tia e mamawala, ia ai, o le mesili whaaftai, ia ua manuia le whenga iai ma whainga malanga I le nā taimi, ia ua toi taliwa tu foi, ia, ai, le anga le leia o le atua tātou te vivi I pe iai, o ana whainga māta lasi le soifua mleola, aftai, o hana autanga vaia talofa lamba, ma lo le soifua manuia, whaaftai le whailoa I mai, anga le leile tua I whaiva o le nei aso o hana, e whaafeiloa ia tu whai a se wā muli to whinga tūlia, ma lo le soifua manuia, o lea la ua
nga ia tu le fōlanga New Zealand i le level 1 ia malo o le mesilia o na tāua o le usita ia pea o tulafono matapu o le tātou iai ia i le nei vai tau whai ngatā ai whaaftai o le nā ua maua mai le nā vaenga ia whaaftai tele lava Manuia fuafuanga o lo whianga iai lau whianga se wai moli whaaftai le whaantasi mai ia o le wholonga le sunga ia tuisa mau o stasi foi o tūla toa masani o le nei au nanga whatalofa toa le sunga le champini o champini ia le whatalainga ia whata to ia le foi la ua mailana whaalinga malona finangalo whaamalo atu James me sili e leo a fia o lua le COVID-19 na ua recover ia le plestene ia o mantou ia kilani o le a movie le level 1 i le aso tofi masauni atua i le palo te tele le ua amata early voting until 17 October o ua koe kolos iau komenti ia walelei whaaftai tele lava whata tu sai o io e moni lelei ia ua o la ua toe o le mātou plestene i le maota pae ia ma ua le tau ai foi moonga sa mo iai le isi patui ia ina ia mave o na whano le soifua o lo lātou fili o Trump ia e pe o nā fia i le whaamai e pui ai le atua o na tangata ia ai whaaftai ia o le nā ua me iane o tau i le level 1 o le tāo fiofia poras ioi walava ia le atu Pasifika e whea lua iai le tau waalele ia ai atu atu lo inisi tūlangi ia o longa winga o koe whainga kāfo i leo o kou ai whaaftai tele lava i le whaatasi mai uso ia lau sunga le li champini e whaafei lo e atu i le whaatasi mai i le sunga ia Dani Sioeli ia le fo i la o whei lo i mai mo le atoele anga whaaftai fo i lango mai pēr le tautua le nei au unanga o le nei whalualesi o le siufonga o le tai o fau le leile tua i fuafuanga o lo whenga iei Dani whaaftai tele le whaatasi mai mo o tau umalava e pei ona o whaafei lo i ina atu lo tau pa ia ma lo tau mamalu o tau suafa e pei ona o ta ua ia le ngata i lea o ila tau fo o lo mai mo mai la YouTube pa tainane fo o le pe ona whaonga aina pea ia o le a tātu fo le pesele nei ia e whaalau tele atu ai la mātou whaafei loa i ma le whaatalo whātu mo o tau umalama o wō ma paanga o whaatasi mai mane mamalu o le atu nuu ia o lo mai mo mai le ni vaenga o le aso si mai whaafong Fauli mai maunga pea whapua o ni timunga O loto le tutu sa wala e ona le maua seinga O ai ele poe wana upue seina dia oe Mana oi ai le loto ai vai lo utinoe So we tao eva nei o peta tino nofo ile malio si o loto awane e toema salo funga e te tali tonu beata so sola i maunga Tai umo e longata be a Faasolo wa be o se ata o polinga ilonge anga le ai se o
mafaya na ole iunga olo wafai ole nei tala ema ta utia o ole o tiu o te talia Sao tamilo ilo ia o aonga Malau loto tumule alofa Iava aia wefa ailoa Lofa amuli mai Samoa Lau pelewa e pole pole vale Ua e tui le utale vale Ua e leo na sai mai fa pale pale So tofita mai le langi awe ia Fai'oa musu ia te au A o fea fo ia o tala mana iau Ufa ama fana fana O le nei ua osia A o le nei ua le betia Talo failo Sama famau Ia la pele Ia la pele Ia la pele Ia evana tua ole aua La evala ua A isa vali Awane ie toi te pai tua Ia la pele Ia. O leo tūlai mai tātou taimi lua se fulmaraiva minute. Now demands to O work. te ainei li tūlai ono. E whawhelo e atu fo inisi o le atunu. Ia. Mafuta mai i le leivaenga o le au unanga si ufonga le tai o fau. E whawhelo e atu ai i le whatasi mai o tosi reta sele sele. O mai moa mai i mele pone i Australia tāno whalama. E lenga te lea o le whawhelo e atu le uso ia sa pani amitona i o mafuta mai. Whelo i mai foi i le songa ia sa pani whawhata i tele lama. Ia. Ma wale le i atu le lo finangalo o hana au tanga vaia. I oe. Ie ale manatu o levo no fia o atu ia. Sia mātou tausala o tala i lo tau i tūlangi whaingatā. Ia aile le iale ono sa. E iai le pese le nā. E tā ua o le whaatali. Ia lava le ono sa i ma le whaatuatua. Ia e whaatali ai pea. E le anga fo le whaanati na tia. Ia ina nei te iwa. Tua ini whaale tonu ma mawe iai le upu le nā o le motu sia. Ai longa o na whaatali ma le ato o le whaatuatua. Ia e pule mai le langi. Ia o na tō ai taunu ua lea ia ini fianga e le i yo o mua iai le soifua. Pe moni a ua whaasolo fo i na tangata matua le soifua. O fianga la o le a o ia i le temi lea pe a whai o le ata lai le lei ia tua oi ma whatau nuu ma whatino ia lava singa ua loa na tapena. Ia o fianga lava e peia o la whato a toi se fulu ma le ono tausanga. E oi. Ia e te talo fo ia li Johanna.
le whapea o nā le whaiwhai upu mai i si a mātou tausala i nei le fia malangatu. Ioi. Ai, tātou mawhau i meo whai ngā malanga. Ia, o le mole meo le whaatali. Lena tātou mautala ma i le tūlanga pangatia na iai le whaatali meo le isi fo i au na whaiwhi au. Ia ngai ua i ngā sopor kua oi. Ia, e le whapea ngā misi ai le whaasalanga ma. Ioi, o le mea o le ono sai. Ma le wha pale le i la ngona ma manatu. Ia wa le vangalu le lo makua i New Zealand. Ia wa le ko le i alanga wha amuri. Ia inga o lai e wa taunu atu i Samoa. Ia wa le ongo sai ar ko inga. Uranga laranga. Ia wha tali pēr ma le ono sai. Ia tūlanga e tau au no tātou lu i tau ina i pēr fo i tātou langona. Ia po le se tino mai ma se ato tolo tātou whatuatua. Ia i tūlanga o langona pe ato ai tau nu mai e whetu leni mai o tātou langona ma manatu. Ia, wa o isi akai oi, e makua i le mawhai au na tapasa ina le fia pa ia kuro ia. Ia e ia le mea te tau au na o ka koe solo muli fon ngale i kua ma koe kilo ko a iai. Po fea le mea o le atua iai. O mana tua i le tala i pa whangota vo i na tuli le kamo alo le lae. E a mai le. I le fale le nae tasia le pou. E va peo le fale le nana o i la mutua o pou mao sai ai. Na le fale le nae ta ua le fale turu i tau. Whatonunga la o le mea. Va vea leo soi kokong. Wai fai mali e lo ma fia kingo au ma fa pe o e le ai o le mela le o le vano fa tali e ya a tu ai la le alutum e la vea ai tau nga la le nga mawai le pa fango tana ya e lua pa o le isi pa o le au manu ma le au mala ya o le au malala, o le pāle nei na whaongaina, te lea tala wha Samoa iei le pāle na, a wae pe whaforinga mai e whiua ia ina ia mea, e wha pāle ni wha whiangai fo ina, mala, manuia, ia ma le pāla na e tau o le pā manu, ia e manuia, ia, o le mala ia, te tau au na mana tua fo ina i me kokia wha i tala nā lo tātua tinu. Ia, awa manu, awa mala, awa manu. Ia, me whai ana o tātua wha peane. O le omi fo i ona wha tali, e peo se mala wo mai ai tātou. Ia, tātua wha tali a ma le loto ono sai. Wha tua iai ale taime te tala ia no tanga ia. Ia, na awa manu lo lea. Manguia langa ia pia ngo fa pia la fa ko se furu ngori o hanaia ia la bainga ia le ia tato pes si marva fonga ka ko ke ma fa wa tili pia ia o meu soi fuanga nei si malan fa
sori. Le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o me tai. Le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o me tai. Ua lupe pene le tau manu ula malo a fua ua maua. Le anga vau safa alele peia I o mi pita ole nei taua. Tumua mapule ono whawheta I lau pule lea wata oso. Ainga I le taito o ole fua Samoa ua pia sa o loto. Ainga I le taito o ole fua Samoa ua pia sa o loto. O se tasi foi o whātunga fau, le sunga ia mauto tasi, ia malona whadetua ia Matalena Asuau. Ia peo na o la langi nai le pesele na, ia mo tūlanga foi o whainga pātia peo na iei nei aso. E whatalo whātūranga whaaloalo le whātasimai o le tamaita ia Terese lu telu mai whea, tālo whalava mālo soi fua Manuia, whaaftai e le whātasimai Terese, Manuia lava fuafuanga o lo whenga iai. E le ngata lea, ia o le whaafeiloa, i mo le whaatalo whātu e le tamaita ia Marie Alosio, feiloa i mai foi ma moli mai o lo whaanga ma wha Manuianga, whaaftai tele lava, ia i whapena foi se langona o lo wharualesi o si o whonga na tai o whau Marie, ina ia maaftaina pēr e leanga le lei o lo tātua tua, ia fuafuanga e peo na e alo whaiva ia i le nei aso. Ia, e whatalo whātua i le whātasimai o se usole mai New Zealand, sunga ia li mua iuta tuli vai, maa lor soi fua Manuia, sunga li mua,
ia whaaftai le tua o le nei manuia tono le nā ua mautala fia atu ia o tau le level 1 i le tūlanga fo isa toi po ia ai ia e whaafitau le COVID nei taimi o mamai atu ia ai whaaftai o le nei manuia whaaftai le whaatsimai ia le fo ila ua mafta mai le tapo inga le fantu ya soli ulale fa fe lo ia toi langa fa lo talo falama ma lo tau ata I fu fuanga fe au a luenga o le niaso ia fa ftai lava le tapo mai fa ftai fe lo mai lenga te le yo fa fe lo ia tu e le fa mai o le fantu ya papalo lo Mary Collins fo ila u fe lo mai le fantu mo le toi langa fa ftai ne lele atua I faiva le nei aso lo fenga iai o le faltua te nane fo le sunga ia sua alo lo fatele atu e whawhera e fo ia fata imo Teresa au lele I putau ia ua whailoa I mai fo ile o le toelanga nga whaaftai talo whalama ma loro soi fua manuia tangi mama ia ma le nga whaaftai ono u whailoa I mai whaaftai tele lama tala peile tu sai o le fina ngalo e pe ona whaalia le whaafeiloa I mai ia manuia fo I fua fuanga o lo iai ia e lau tau I tūlangi tupe iusi fomuina ma lau lama le soi fua manuia tupe whaaftai I le whaatasi mai ia ua matawina fo I whaafiefianga ma I sau nuanga ma saanga fo ia ia o te maitai o le whaalaputonga o le tausala fia global ia malolo sau noa toi whawhelo ia toi le ngang whaaloalo e le pa ia o Samoa o lo mai moa mafta mai malolo pale malolo tau watai fia au mtiuto o le nei aso ia le anga le leo le atua e whaalau le lea atili ai ia se ia tau I le unga o whaulonga e pe o no tofi tai tunga ia I le nei aso ia tātou fo tātou pese lea ina ua tūlai mai le tātou te mitos full mareono minuta o na tā leo le tūlai fitu si mai whaafonga Tiunga he se ito mai se ipa amalu ane nei tinga mawhaingata ua o whaaloha iai loi matai halo whaanonoa malingi pea ua le aunoa le mafutanga umotusia wa unoa male pia pia le tinunga ese ito mai ufitia ilo loto vai vai le mafutanga wow no male pia
mafutanga umusia Wau noa male pia pia Itimunga ese ito mai Ufitia ilau lotu vai vai Mafutanga umusia Wau noa male pia pia Mafutanga umusia Wau noa male pia pia Olo o moli moli atu pea ua. Ia le faa nofongofi ina fo i o langona. Manatu. Ia pesenga fo i au fai pese so i fifiloi. I le nei vaenga o le tautua le siufonga le taia fo o le uto e se fulu ma le 2 minute. Ia una tale o le itu lai fitu. Ia fa pea fo i moli atu le pese. Ia te tau faa fof. Te tau faa longoina ai. Wa ese ia tūlanga ua. Piwa kau mangi ang ngia ai ua lofi vai. Ia, awale anu ia ia lofi vai ko ai pe mangi ang ngia. Ai fei li pelo e hat, ina ia sanga tonu, tūlanga uma e tau le unga o le nei aso. E whawhelo e atuai le whatasimai o tapunu uanga vale, māloro soi fua Manuia chief, māloro sopo, e whaftai fo le folau. E wa e tō ai tau nuk mai, ia, wa a mata le whawhia fianga wa i lunga o le malai teine o le... Alau tau whaala tonga, ia. Ala tu atu pe i nā i tātou security, ia, siaki le leiane po o leo whele lei nisi o le au siwa. Ia, ai, whaaftai tapunu o le whatasmairenga te lea o le whaafeiloa, ia tu ia ono sai a whaese. Ia malor so i fua Manuia ono sai, whaaftai tele lava i le mafuta mai. Ia, tūlanga e pe ona tātou talanoa ma futa ai le nei fiafi ia o le Polokalame le saafi A Le Fai'oa o le tāwhatolu o Polokalame le siufonga o le taefau o whaafiafianga whaaleanganga ia ma le whaaleanganu tātou mawhauwhau atile e pe o tātou tofi tātou tū ma tātou wanga mana tua foi e le tutusa i pea tū maanga nu ta tasi o le atunu. E ui ai na launga tasia i le tele au o a tātou tū maanga. Ai me ese ai nisi nu mai leisi nu. O nala le pe e le ngata fo i lau unanga si ufonga o le tae fau. Ia malana fo i tautua. Ia pe fea pe nā fo i nisi ala leo. O lo tea i foi ia tū lava o le Aganuu. O le nau ta inga lava. Ina ia awane i tā whea pulu i vai. Ia tātou tū, ma tātou wanga, ma o tātou tofi mai le tua. Awani tu e tau sā ili lia. Awa le mea Manuia. Ia o lava i le tātou ngangana. Wa tele ia le mau upu o suia. Ia ai o le me whaanoa noai o nei fōlinga mai e pie le o suia e tupulanga fau ai fo se suinga e tupulanga fau ia ona o lo latu le malama ai a whaatontonu leia ia ona manino a le malama nei tupulanga fau a le whaanoa noanga la o lo iai ona e pie fōlinga mai e mātau atu i le whaalongo ia o nisi ao tangata o mātutua. O toi uru taia e iai le manatu o awhiwhia i nā le moni. Ia ma iai se sao e tau ave ai pea tātou mesina. Ia o le whaalongolongo atu o le ai ua. O le mela e le o mai loa e ma mau tele mātou i nei. Po le mea ua iai se suinga o nisi o tātou upu ma whaaleonga o upu o le tātou ngangana
mātou te leo mai loa atu i nei. Ia po le mea lava. Ia o ia ia le whaupunga fo i lea o le Samoa mai la. Ia ai ta ilo iai o le nāle popolenga. Ia i na nei a vea le a mata mea mai o le au mātutua mai fo i longa la tutula i mai nei aso e pe i ave iai le whaamua i le vaai. Ia ma le whaalongo fo. Ia e whaalongo atu la tupulanga lalo vau. Ia e matua i sapa ma supa upo lai o le ngangana e tau te tala mai e. O vaenga lana. Ia e le alofia fo i pe vai ai le si ufonga o le taia fau le matu pea o sona sao ina ia whaale leia. O na o le teleala o vaenga o mea le ngangana, markalama o le tātou ngangana. Ia tau e venina e le awhionga le whaatonu. Ia i lana Polokalame na o le whasa le vale ai taunu. Ia pese i o te amata atu whapena i upora ngangana o na ua e whai ama tala noa ia i ma le awhionga le whaatonu. Sunga la wao ia tu la epa. Ia i le whaanoa noa fo i lea i le whaaleo ina o upu, ma le lafo ina o upu. Ia e le manatu. A whapea o le a le ano i aile ni mai tau. O le a fōringa mai o le a vea le ngangana Peritania e a vea ma ngangana mua i le to tele o fina ngalo o lo tātua tunu. Ia o lona winga. Ia o le vaai atu ia i le toi le toi e se maa losi o le tātou ngangana i le isi lima tausanga o mua. Na winga o le ata whea lava. O le tūranga la le nai fia whai e fo i la se sao le nei ala leo. Le ngata la i lana Polokalame o le sa afia le Fai'oa i nisi tū maanga le tātou atunu. Ia o le Polokalame fo le nā o le whasa o le vale pe o na whianga iai ia loutou pa ia ma loutou mamalu ma le sunga le li awao ia tūla epa. O tūranga la tau ona o tātou toe tilo iai le nei teimi. Ia ona e pi fōringa mai ai le mata atu iai. Ia o le toa tele a na ona wha fofonga ma pei o la tau ave le loa ma le mātau. Ia ua ia le wha upunga fo i lea e wha pea. Ia tātou walu ia le anga ua suia whainga e tū mau wha amai. Ia te aura ia. E te tau ao no tātou tilo pēr fo i le nā upu. Po le aso na taunu unga le lei. Le anga e pē fōringa ua alo i ai a nisi tangata fia sui Aganuu. E pē a loto ane ala tau e sui e lātou. Ian whape ia. Kako ia langa o ngiunga pō ua sui a whainga o le whaavai a o le mea e kasi. Ia i lau i loa ia i lea o se mea e tasi. O le na ua wha au popo ia i lisi leisi lua po, leisi wha po, leisi se furu wha. Ia o na lea toi a vea i lea ma se mea e tasi ua mkwa i kele le suinga le wa iai. Ia ai o tūlanga na e pe o na whengai ma le neia la leo ia na Polokalame whai pea. Ia e pe o na tātou mafuta e le neia fiafi e le Polokalame o le sa afia le Fai'oa. Usi mo le whafonga le sia tātou pese leo la tātou.
ua tonu lau pinanga lo ta whaai po ipo Avane i le malo E le anga o le tātua E te le ai o le ti a polo pe Vasa pepe O le pepe o le po Setu la fe Faisal meta Avane i se motoka O leo tūlai mai toi 2 minute o na tā leo lei tūlai fitu whawhiwhianga mātango fie a le sunga ia lofa ia ma le awhai pese le nā le 5 stars e pe o nou tō whawhonga ma iai e whawhiloa ea tu fo inisi o lea tunu ua whaatasi mai le ni vaenga o le aso ma le tautua whaawau o le si whonga o le tai o fau e whawhiloa ea tu e le nganga whaaloalo le whaatasi mai o le sunga ia Filippo leo lahi talo whalawa Filippo ma lor soi fua Manuia ia whaaftai tele lava i le whaatasi mai ia e le ngata i lea o le toi whaaftai atu i whaafia fianga mātango fie sau nuanga msa saanga ia tausala fia klopol malo lava e le ngata i lea ia o le whaafei loa i atu ia lua wha ea se i toi tuanea i lalo wha mole ai ti lua wha vai ngā au malo so i fua Manuia lua wha whaaftai tele lava i le whaatasi mai ia whaaftai tele lama papalolo il saunuanga mātango fio whaafeiloa i mai ai le nei au nanga ia aloia i saunuanga ia ole lama lea i lautou whaiva o lo whianga i pea e le ngata i lea o le whaafeiloa i atu e le whaatasi mai o le whianga ia mano paulo whano talo whalava maa lolo so i fua mone auso ia whaafeiloa i fo i mwhatalo whaatu ia loa i pou nasa toi lolo mua vai ma lo whaaftai tele lama loa i pou i le wheiloa i mai foi ia e le ngata i lea ia o le whaatasi mai ia ua mai ale natui whaaftai ia te lea nisi o le pa ia fo ua whaatasi mai ua mo le toilanga whaaftai a le whaaloalo lama ia e whaafeiloa ia tu fo il whaatasi mai o le sunga ia te lea pele o loo mai mua mai lama i le tātou YouTube mo le toilanga whaaftai ia e whapea fo il whaatasi mai o le tinao ni ainga whaaftai whapea fo i ona whaafeiloa ia tu le tamaita ia Sarah Iosefu ma lor soi fua Manuia Mesi Iosefa whaaftai whaatasi mai Miriam Fatima le vale Maria talo whalava Maria ma lor soi fua Manuia whaaftai lava i le mafuta mai whapea fo i le nau mai le tātou mafutanga whai pea e le ngata i lea o talitu misa o le whale o mali atoa malo whaaftai tele lava talitu e tu sai fo i o e wheilo i mai Filippo leo lahi mo le saunuanga e sao lele lama ona o aso nei ua hae tele le malamlama ua pule ai lama le tangata maana whainga ai o i le whaamae pe ona o tātou o mai ai ona sao lea ma mātango fie lea o se mea e whai ai lea o le suia a whainga e tasi a le whaamae e le sao le nātulanga whaaftai Filippo lo e fausia ma lango mai se manatu vai o le nei au nanga
Aua o le isi vaenga Filipo. Ia. E le ai e solo mua I makai. Solo mua I matai le sui whainga. Ia o na mai leo le nafa upunga na mo sua vani le whaafonga anga Samoa. Ia e tu maua. Ia e wha mai o whainga e sui ai. Le namu Samoa. Ia o le silea upu. Le silea upu te whaalongo atu. E whaapea wale manu Samoa. E hilo manatu. A tatou so el tu spa ia wai pese e so el tu spa ia tatou ngana. O le manongi o se mea tatou te mana vaina I o tatou punga isu. E pia fōlinga mai ona e pia e pia e tutusa I whaalongona I le whaaleoina. Ai awane ngalo e pia fitu nai matai tusi. O awa a mo anu u manu. E wha pēnā fo ila ia. O matai tusi wha ana e wha e fōma apaile upule o le manu. Mo anu u manu. Ia o tatou I loa masila fia uma le manu. O le a leo se manu I tolo I le lau ele. O se manu o le mao. E wha vai. Ia po le manu e lua vai e whai apa au e lele I le vani monimo. Ai e pe fōringa la ua wha I ngoa ai ma le manongi le sau le tātou te samuina ma sosongi ina. Ia, e o fo lai le o te whaalongo tua o namu mea mū mai. O le ase mawhawhau iei. Ia, ale a ta ota atu pe ia o loo whengai ma le sunga lea o le mea lea. O le whaalongo ai o le whaalongo, le taringa. Le isula. E ave ele upula o songi tia. Manongi. Ma le upula le whapea. E manongi e namu, e manua. O na atili se sea lea. O le a ngatai isa u langa. Ai ele manatu o le whaafonga mai ia le foi o lo whaafoina ia vaenga I o kalama manangangana. Ia atonu o le a whaalautele atua I molo se fiso suani el si ufonga o le tai o fau. E whaafeloa e atu ia I le wha tasi mai o utu vai tole a foa. Talo whalaba. Malo soi fua munia le foi la wa e whaafeloa I mai o le atua ilanga whaafutai. E whaapea wha on whatalo whaatu ia tiuli leifi whatai. Ia malo soi fua munia tiuli. Ia whaafutai tele lava o le nā utoe maua mai foi la mnoa o for tua tātou whailoa ima. Ia tātou e vanga masani. Ia I le tautua whaawau pia alo wharewale si o whango le tai o whau. O se tau langa tu le nā le saafi A Le Fai'oa. Ia foi vaenga o tu o tātou tofi. Ai mo le whaalau teleina o ia o sia o whaamaite. Ia ai whaalau tele le isia tātou Polokalame le nā o le whasa le male ai taunu. Aua ia te au ia a whaapea maistangata. Sole, ma ngai o le mangongi leo ki whaalongo iai. Olona winga. Wo o la I utalinga wa e songi ti ai mea. Leanga o le whaalongo ai e ame le taringa. Langona ai le leo, langona ai le tala, o le ale whi au lea mai. Le isua ia. Ia. Songi ai, ma mana vai. Ai pila o le upule na o le whaonga ina, o le upule na o le manu, ma le namu. Ia. O na o whawhau tua lea. Toi se su e tuspa ia. Ia, ua ngalo e te ule tala le nā, ma le tusi o le tuspa ia. E pia whaoringa mai whapea. Ua sila I fo le tua. I lana au na wami o tonu. Ia ona mū lole. Ua o mai I lunga neile na namu. O au taulanga mū. Ua o I le fio anga pa ia o le tua. Le na namu.
A tonu la e leo vaai le tu wha le tino ia le atua malana sila mamana. Ai pe o le nai wha lau tele mai le tu wha le nganga. Ina ua sila alofa mai i le ame o tonu ma le matau le ngaina o le soifua matau o le fo iau auna i le tuspa ia. O ame a umana te whaia e ame o tonu. E tau ame o tonu ina ai le atua mātangi ai le mamalu o le atua. E nā lai pi e wheta lai mai wha pena le atua. Wo o mai lunga nei. O lona winga. Wo o le fio ang pa i o le atua. Le nanamu. Au le upula le tau tuli atu. O le nanamu. A tele ia ni kuka ua fefi loi wha tasi le manongi. Ia o le upulau tele le nai ave. Ua nanamu mai le manongi manai o kuka o le whaipoiponga. Ia. Ai awa pela e tau mate se manongi, po le ase mea o manongi, ia e whape atu se e nāmua, o kele o la longa o te leo langona ina, o te leo songitia ina, se mea i lo wisu langa o leo te e furu le isi pito. Ioi. O le mea le na, e whawhau tua i whape nā, le si ufonga o le tai a whau. Ia, ia whai vaenga o la tātou, tū ma la tātou wanga, ia e pe o na tātou iai le ni vai tau. E whawhelo e atu ia Brian la ulu, ia e tu sai o le whaatasi mai le ngata i lea o liu a whamasanga, ia e fo i la ua māua atu le pese o lo tālo sangaina e whale tua ia papaloloa, ia whapele e momolia ai o nā lo whaanga mo le nei fo i au nanga, ia whape fo le mamalu ese o lo tātua tunu o lo mafuta mai, ia o le a whape nao na whaifa aftai tele a liu ma Brian, ia i le whaatasi mai a tenane fo i o lo lua saunuanga whaafei loa i mai, ia i le nei au nanga, ia Manuia fuafuanga o lo whiangai, ia ma le na ai o Brisbane i lautou i tūlangi liu, ia whape fo i lalo i Melbourne, ia i le sunga ia Brian, simai whaafonga. Faleo o tutulu o se taina mu masai sai e fono i le lau o le ulu e le ai se tamoli ne moli matangi na fai masulu e le ai o ni selu le faua pobi na teua i o taulu a amu mai lo ai ngā whangi mai o te matiba o le whaai boi ponga, whai mai sa sili o na whai i linga, a o bala au lia. Wana le to alima, o le na to alima, o pepe mea, e ta i tolu ta i pamasina. Le ai se ta avale na tasa vavali i le mea, e te fia luai. O se e vai pulu nalu o le po o whaafuafuai ai panga o mea umana ua whaangalo ona o le pepa mea mata le na ua yolima o amanga gono unei matiba malo unei le tango lima malie ua pau o le mea ua o ayolo
le tali malo na e fai mai o te no fo e fai le ati na e me atoto ai ina ua mahua na o fia fia o le ale toe o la whaalolo na mimitai o la uloto ua savali le tolu tu e tau fia o iluma o le ganta ma le fe'awi le fasi pepa o lo o fai talinga malo ai ova aia oe ise fale ainga ua suila uva ai o ulua ma le pule o le hotel ngai te lua a ai mai ai o le tupe na mono mono atu na ulango na fo ilo na musu musu atu sauta no no fo ole oa ole lalo langi le ia te a ua amanga lono unei matiba malo unei le tango lima magie ua pau ole mea ua o ayo lo unei tina ina aina o amatu umma ila utau singa ia tupu maona lota ainga beita i ua elia i una le pepa mea mata ua fa asesena i luma fau fau o le alofa i ana ponei o le tupe ua fa atau sau ia e alu o le afo i au lea ua o biloa e se lautana le tau o lo ua lofa la upele ea e ui ina ngalo ya te oho e ole amatanga le ai o se mea tue mawhai ua malo la vale pepa mea mata ai tano si ai ia e mawhai e na tupe o na whaatau atu se pusa Manuia pe atia i oe elenga ingikia whaamanga lono unei matiba malo unei le tango lima magie ua pau o le mea ua o ayo lo unei tina ina aina o amatu umma ila utau singa ia tupu maona lota ainga beita i ua elia i una le pepa mea mata ua fa asesena i luma fau fau o le alofa i ona ponei o le tupe ua fa atau sau ia e alu o le afo i au lea ua o biloa e se lautana le tau o lo ua lofa whaamanga lono unei matiba malo unei le tango lima Tūlai mai tātou taimi sifuru mara fitu minute te ainili tūlai fitu. Ia o le nā sau tū whaafonga mai le whaafiafianga umi ale nā ua whaingoina o le pepa mea mata. Io e o si mea o tāma si mea tūni o nai mea mata ngō fie. Ia e mori atu pea awala o tū whaafonga mai pespesenga. Ia ora ngā pātia fo ia tama whanau o lo tātua tunu e A Le Fai'oa o musika. O le ua ai atu fo i fafo i le pō ngisā ma le pō liuli o le pō. Ia, i ele manatu ua laa atu fo i fo launga lo tātua tunu i Australia ma New Zealand. Ia, ai teinane fo o lo tātua lava tunu i Samoa. Ia i vaenga o le awa uli.
ia whaasolo atu fo I taimi mānawa o ngā luenga ia inisi tūlangi o le ua te ale fitu I le mātou lea mātou atu I le taimi a California I saute ia pei e whaitauina I mātou I le nei vaenga o Amerika e whaapea o le tū wha Pasifika le nei o Amerika e te pei o nā tunu tau te a whiam papa awai I le tūlangi I se sifo Australia ia nā lo ta oto ai le island na o Perth ia o lunga tonua o le masa initia I whaitaunga fo'i o masa ia ma le ta o tonga o I tūlangi ia e fua I ai laina fo'i vai ina le ata mai wha saintisi ma ia tūlanga o le ta oto ai o le lalulangi ia I longitude ma latitude ia e wha pena ai o na vai ina I tūlangi ma vaenga o wasa o lo ta oto I le lalulangi nei ia pe o te manatua no whaitawina le whinangalo o hana o lo lango mai I le tātou Faasoa e winga I o tātou upu e moni le leia o hana e pei o le nanamu ia o le isi le nā upu e whitaui I ai o le sasala o se manongi Manuia fo I leo o sasala mai e mawhaiwa ona tātou a vese le upu sasala ia po le nanamu I se manongi fo I leo o wha le ia po se manue mate tātou te uia tuai au tafa ia o sasala mai le namu wha le tonu ia po le alualua o se tala noanga fo I lea ia ua wha le tonu le lauwalo se koe inga ia nga mingo ia ia e wha pena ngā meo to ina ia ai e pe wha le oala ia ai longo fia ua ei si tangata ua whai se me pio I se ala whanga po ia ua nanamu ma se sala mai se manongi wha le tonu o tūlanga lana moni e foila e le pe fōringa la e le saunuanga ohana ia o le nei taimi ia pe ua tele upu ua fuli o le tātunga ngana ia ua le namu Samoa ai ona whaapea mai lea ua le manu Samoa ua le manu Samoa o lo whaawinga ina whaapea le manato nisi o le mamanu ia ona whaapupu le manu e lo tartanunga e sao ai le au le anga e te tauao na ua ni whaapupu ina fua le mamanu ia o e pe o le upu whaapertania o le mamanu I le tātunga ngana I o se pattern ia po ni mea fo I e vane I la au ma lau papa e o le tātua tunu ia ai a sauro la whapena ia na moni ai le o hana o le namu Samoa mai a ua piua whapena mai e whawhelo e atu ia mai tuala o lo whatasi mai ia e sa ole leia e mawhai a whapenga alo e wana namu mai o e to ina malo mai le Suasua mai le tātou mta upu ole tele au sulu e mawai foi fingota ia atono ole nai mai fina ngalo tala ma sai pani e tu sai o le tātou pese na mawai atu nei e matango fia whatunga nai ali fau I le whaiva ia e pau ale pe kau so o whako pese le ia Felice Mikael e kakalia ia le pese sole ko ki a kor se furu mingo ki ia e pula le tamalo matua e lana falo a falo ko e memei ia matango fia a falo ko fo e ngaka ia o te tau fo na whangata o tūlanga la nao o tātou wa ai e a tātou tūma tātou wanga e pei fōlinga mai
o nisi mata upu uma o na tala noa ina e le si ufonga o le tai au fau ilana Polokalame o le saafi A Le Fai'oa. E pe le leiane toe fo e wha manatu. Leanga o mea o lo tutupu pea, o lo tutupu pea i le temile nei o le soifuanga. Ina ia aua lava nei iai se whaalua fasasi. Wane iai se soifua e tau mate ai. Ia, o na manatu lea. Si o tātou toi fo ia tātou te amaia ia tū manga i te tonu o le nuu. I le soifuanga tapena whaatasi o le fioanga i se mea o le awhai. Ia e po le a fo i la a waile ma whai o na tino mai se fuafuanga ma se tapenanga whaitele. Pe a whai ele a mata atu i le pu mo o le a wai tapena e whaainga. Ia, o le a tātuanga inga iai. Ia ma mawai le a tuanga o le tātou Polokalame. Mai al tātou peselea, ia o na tau whaafonga mai le tātou whaalinga wha business. Ele tu mau selele e ai fo I tangi ti mungai wa o sauni omo o ngalo nei tangata ia ma fanale mafutanga fa alo fe avatai ele tu mau selele e ai fo I tangi ti mungai o le faatua I lo uloto e manu malo ai faa moe o te mawhai mea umai lo vata Tofo mai fetai ai Puno mato atuli Te talo lele o ai le taimi o manu mai lani Tu mau bea fa amalosi o Manuia na bye.
whaawa wina pēr le tau tua le si whanga o le tai o whau, mau tau whaafonga mai ai le aso mo le aso, ia o na nisi whau tamari o le atunu, ma la tau mo whainga whoi, ia e pe o le company le na o ta ua o le IREP Samoa, e pe o na whaafoi ina ma ngarue ina e le talainga ia tupa i keli pula, o le company po le pisinisi e lolomi nai ia lava o mitiafu o pelaue o futino ia po le lava se tu ai nga la e lava e le ngata wana o ali e fa pena fo i te maitai ia e ai fo i mapulou o so se ingoa lava ia po so se mamanu o le filfilinga lava so se lanu o tu ai nga anangata o na ele lo lomiina e sui e ia masini te tele le nā le talainga ia tu pai keli pula ia e whea ngai ei malana au nanga o le isi la lea te mali o le atunu o lo whatuina fo ilana pisinisi i le nei ai o LA ia o nisi la vaenga e whia mana malama tili ai ia pe fia lolomiina i fo isi oka mitiafu ia po le lava se tu ai nga la e po le lava e te fina ngalo e o te tau na tu iai se e lei po se mamanu Samoa ia wala wane il sunga ya tu pa keli pula i le telefoni 5 tasi 55 ono fitu. Right under her clean since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e tatonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. I le El Rupios Junior Market i to tonu ore ai o Long Beach i le 5 tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o 5. Telefoni 502 tasi Iva Valu. Every minute of the day, every hour you're o mi te tonu lau o
se ange so le nga le o Sofia ai le maua. Talo fai. I o le alo manatu ni nei taimi. Ka ki koe mga kua ia so fo io ka fai fa pusa i Samoa. Ke mi o le ia mai se ka male o le matu a inga se la wa popo e fai ele paru sami. Ia le ka ku ni ia tunu. Io. Ke kausi la fia se fale mo i O le na fo la tofala avo tu au peti sila fia fale le au Rupert Juniors Market. Le Lunga Long Beach. Ma le lima dua. E maua mai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo lo pe e fio to matala to au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe val au de telefoni de limona lua fa fitu tasi iva valu El Rupios Junior Market. Ia o wane ngalo o le au nanga ia le company le na songa ia Rupio mo le fatua ia fou ia o latu tau mafavela me se la matau mafa lo mo pe ia lo tatu tunu ia amata mai le aso tofi ona fa velaina se ia o ile aso fua o na winga la ia o le iva ile poeta puni ai au nanga le tuna le El Rupio sa tuna Canceria Market ia le o toi mamau a o lo mau ai fo ila matau mafa ile te mile nei ia va veane i le mo se palusami po se kale mamoe ia ona misia leo loa vanoa mo le nei aso tofi se farelia sto na e sa mana so fua aso io ta mafa bella fa alo tatu atunu nei ia malalanto fua fuanga le nai le lato bakery ia e te talaina ile aso mua November fa lo tele ai le unanga ia al tomata ia foma sionali ia Rupio e tu sai o na maenga ma wifi lawa Samoa ia ma so se tu ainga lava e ma fai ona fa vela inai ia ole a fa la tele ai le unanga ale sunga ia Rupio ia mar company na ole tuna Rupio's Canceria Market ia ile Ayo Long Beach ole o tu le mai tatu temi to e lua se fulu ma le tolu minute ia ona tā lea o le itu lai valu ia e to e whawhewhiloa ia tu i le pa ia o le atunu ia ma to e whatālofa atu pea i lo tau mafuta mai ma le whatasmai e o lo mai moina i le Facebook Live ia le au nanga ia e tainane fo i o le YouTube ia po le app pe o nau tau whaonga aina so mai pea i le taimi ma le taimi ia usi mai whafonga a matu fo isa tātou pese lea ia e tali e fo le fia sau so no mo le fia sa sa ia o te mai ta i o le malai usi mai fa Early in the morning she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes her sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana.
she ends another day. Carefree she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway. Whaanana Jerome Gray, ia ma le pesele nai pe o nou tau whaafonga mai ai, ia a o whiangai ai pea ta mai tai o le malai, ia po tene o le tausala fia klopol, ia ma la tau whaafianga e masani ai, ia ore na valea, ia o tau sau nuanga, alo, o ia le foi la ua maua mai malisi sui ai uri fou lea, ia o le sunga le te akono ia e tueni, malo, sau noa, no le ai uri. O tūlanga nai pe o na manatu iai, ia se o tātou toi tepa i le soifuanga na o tātou soifua ma o tātou wola mai ai Samoa. Tonu ai o le loto i fale fale nu. I o na tā penanga ia ini me fai tasi a le nu. A wai e le mawhai o na o i le maota o le ātau a fia i le nu. Pe a whai le ta penaina tu i te tonu o ainga te tasi. O tūlanga la wha pena. Ia, e loa i nā lea whioanga e mao popo lona puleanga. E mamalu lona pulenga mai ia lii ma whai pule. E pe e ua masani le upule nā. Ia whapea nei la o se taringa malo o le whioanga o le whatino. Ia mua whai le tonu. Ani mea o le asasao. A whapea la o ni taringa malo le kalesia. Ia mai ia la o ni whainga soo a utala wau e peo na masani ai. Lala e whianga ia la le utala wau ia ma le kalesia ma le talina o lato malo. A i to tonu ala ia o le whainga anu. E ta pena le laudau tasi a le whioanga. Le sile nā tū ma malu o le anganu. O tūla na e ta pena aria ia le fuafuanga, e whai le leile tonu, po le awha pe i ona, e mafua ona tau o le laulau tasi. E le wha pe a tau o le laulau tasi o lona winga, ona tasi le o le laulau, wa ona pōna. Ia, ma le tele ao nisi fwoi o whioanga. E le whaonga ina ni laulau wha papalangi e pe ona ua mafuli iai le ainga Samoa ina i aso. Ai sa whaonga la ia laulau e ngangal e lalanga i le launiu. Ai ta ua au pola. Ia le whapela e tasi le laulau whapena e ave se whaalolonga i ni malo. Po se au talavou o soo ma le au talavou ale e kalesia le whioanga po le nu. E le e mafua o na whaingofa pena. O na e launga tasia umatangata i saonga o mea o le awhai. A whapea mai ia le sao whainga i tala luma o le whioanga ia. Mea o le kakou lau kasi, o le lauia, o le moa, ia ma le limanga maka, ia ma parusami, ia ma se
manu le lafu au wa. E rona wingo. Ia e tofu ala ia le ainga ma mea uma ia. E ia sisi mea filo ai. Ia ale telefo ila o le tapena ina o mea ia po o le whaia ia le lei. E ia ni a o le le tau ia le fuafuanga ar komiti. A waso se a fio anga e to tofi ani matai talavou mani matai malolosi. O la tau na e siaki ina ia mea fo ia a ingo le a wha vela mai po wha pe i po le lei. Le anga e te tau au na whai mea le lei uma. Ona e le tutusa umai fo ia inga. Ia ainga wai loa umai le nuu le whai mea pākaku pākua valu ma le leo na whai. Ia ona iai leo nisi au ua whaasae nisi a fio anga. Teimi le nā o le leo tau o laola ma le pisi nisi leo wa whangota. Ua whaingo fio na maua le atu. Ia ua mai nei la ia saonga o me whapea. Ua le ai a masei a lalo fo i le filo ai. Ua ku uma. Ia e tele nisi tangata. Ia e misa le tupa mai vai. Le tupa o tamai tai. E le fia tele le ano o le ane o le atu. Se vangana ua whaota. Ia o le tele fo o tangata le tau ma whaota. Ia na whaasa no le nisi. Ia o le kako whai i leo o le laulautasi. O le lauia, o le moa, e sa le aku. O whaasa. E sea. Le anga o le taimi o le maua ngofia o le atu. Sa o le kau o le aku ni ngāwai kei me whaatau whaasavali vo le whaafangota. Lima tā lai le atu. Po le ale la poa o le ale ke leo le aku. E lima ka la. Ina ua maua ngofia i ne yaso. O le o toe whainga tae pe o na ye alo whanga i nā ona po. E mamau i taile me e tuli ia e alo ai foe o pau ma no fo lua o le atunu. Whainga tā o na tuli le ngafo. Ia o aso nei. Ia whainga tā o sao ma ua wa afi lo uma ia. Ia o tapenanga nā o le laulautasi. Ia o laina whaatino. Ia e tapena whaapena e le komiti. E matua o se vai aso pisi le nā ai po le nā fio anga. E le fo uto e sau lisi request tamai ta ia papaloloa, whaletua ia papaloloa, ia request wha mole. O le i tae ua lili. Ia. O le a whapenao na whai. O le la oso. No wa manatu o le puni alama. Ai ana le pesi. Ia, la whapenao na whai papaloloa. Ia. Maualoa. Ia ona uma fo i leo lautala. Ia e tuu atu i le tātou pesi. Tūlanga la nā sa tapena. Tapena mamalu, tapena lelei. Ia usi mai lan whaafonga papaloa leo mau mai le pese. I tae uariria e pe o na talo sangaina usuina e le laoso. Ia. Usi mai lola i e le whaafonga pa i o la au mafuta o le a tae natu. Ua o pa
Ia, tono o le nā ua whaamariaina fo le whenangalo papaloa e tusai o le whawhiwhianga e pe ona e tāro sanga mai. Ia, ma o le nā fo i la ua whaatino atu. Ua tūlai mai le tātou teimi toi 5 minute o na tāleo le tūlai valu. Mai al tātou pese lea o le toi soa toi nei mo seisi fo i ia pe o fai tasi mai lama se o whawhiwhianga papaloa. E whawhitai fo i le sunga e tuani o le nā ua lango atu ia i lungo o le floa mo le whawhiwhianga. Ia, mai ala le tātou pese lea ia o na tātou wanolo lea ia tātou tala mai le tātou tunu i Samoa.
o le isi fe au tā ua o lo amatu i le peselena. E pia o na tātou maua i le leina muli muli o le tali o le pese. Pala le tala, le maa ai le pala le tala. E pia o na o tō whaafonga mai ai le ni vaenga o le tautua al si ufonga o le tai o fau. Ia ai usimaila o tō whaafonga ia o tātou tala ia mai lo tātou atunu o le a momoli atu mo utou.
fetuale I pepa wha Manuia tustu singa o whanua masuafa. O le taro sanga le matanga ruenga o le whale fuimu, e ao pia lava I le malo o na lango mai I le tautinei o le nei mo I fesosoani mai wha. Whaatalofa mwhawheloa iatu le amatanga o tiuti mawhaiva o le nei vai aso, le fo utatou whelua I le manuia, I le aso ngafua le nei o le aso lima, o le masino o ke topa. Ia vi ia le li I Message City, wau li ai le nei vai aso fou, alo mai le nisi nei o whaopoponga o tatou tala mai Samoa. E tumu atu a tatou tala, o le so le ua amatai no ilonga o le whaamsinonga, I le mata upu I le vao leo leo mai o lamo, mua, whapea I fo I mafotu mua I morianga, o se whaalawelawe na tula I mai le fio anga o whale atiu, ona o se ese inga I se whanua, na whaonga I nai la ua ia o molia, ni la au malosi. O le susunga I le tamaitai whaamasino o le whaamasinonga maawalunga, le fio ngā te whaimalo le lani tuala Warren. O le whaamasino le olo o whia ngai, ma le nei mata upu. O uso le tinao I o lamo mafotu, o moli mau ia na mua su ina, I lumo o tau ulumanga o le whaamasinonga I le so. Ele o le taimi mua lea ua mōli ai, I le nei auso, I luma o le whaamasinonga, na oso whaia fo I leo, le maoto le nei a inga, ma maua o mai ni la au malosi se tele, ele I la sineina, o ututau o tupe I Iraq, aisa la au whaasaina, ma le maruana, whapea I fo I ma telefoni whi aviai, I le maasina o me o le tausanga nei. Ma na tau fi ai, le nei au wuli I to lua, I lalo le vainga leo. O loo whaawau pēa lasu e suenga, I le nei vai aso, I tau lumanga o le nei whaamasinonga. O nisi o tala o le asotofi o le vai aso nei, o le ata punia le tō mawai le lola pālota, mo le whainga pālota o le tausang fau. Whaalia le komisino o whainga pālota le fionga whaimalo matu mua, Matthew le misio, e te tau tangatanu uma o Samoa, ua lua sifurutasi tausanga o le soifua, I le masino mati o le tausanga fau, e anga waa I le sitala umalava, a o le I aulia, e aso tofi nei, o le aso valu o oke topa, e whaangata umai le sitala, mo le whainga pālota I le tausanga fau. Sau no whai malo, na ngā lulu e mai lava le ofisa o whainga pālota, I le whaatino ino le sitala I le tausanga lua afes fulma leono, I le mai e ai o isi whainga pālota, talu ai. Sau no whai malo, na so a toa le atunu u ta amilo ai le ofisa, e o mai lava I le neiva yasu, ma ai le te tau lava o na toe tu lai mai, le tumu pei o na masani ai, I le tele o tausanga, I le wheo mai o le mamalu le atunu I le ofisa, o le komisino whainga pālota, I le teimi muli a o lumana I ai, le whainga pālota. Pei ta ina whaalia le komisina, e te tau lava o na fo ia, le manatu o le tātou atunu le masani ai, o le teimi muli lava o na whatoa, le si tala lea. E lua wheta la le salatupe, o le tangata ele le si tala, pe le whaatino ina fo ilana pālota, I le whainga pālota o le tausang fau. O le vai aso fau la, o le a matai le si tala ina, o sui whaatutu mai tu malo ese, o le atunu, a wale whainga whiliwhilinga le atunu. I le masino a perila, lua afe, lua se fulu ma le tasi. Ua whaaria le te o le vanga whaupufai, o le Samoa so o whaatasi le lalolangi atoa, SSIT, lea o lo presidene ai, matai tai ai le fionga unasa yuni sa polu, I tua inga le tai o le atunu, le fionga I le li pa le mia e whapea, o le whaalapiruputonga le nei, o lo pelongia le atunu I o latou whaasalaunga, o lo latou wa o ina, I nuu I tua ma la fanga, e whaatatau lava, I le a fia leo whanua whaaleanga nuu, I tu la fono, o lo o whaatau teia nei. O le Polokalame la, o le tengi ma le pāle mia, na sau noa ai tu le epa. E la melo, e la ia mese a fia, o mo me whanua whaaleanga. A o leanga o pepelo kanga kalaku, a le la uka waku le pepelo, a le mau whaikio. Pe ta ina tali unasa, I nei tu a inga.
Ia, o le tūlanga leo o tau te whai mai, e tala pepelo, ia le Samoa so whaatasi laulangi atoa, mwha isa se lava, o lona nā manatu. A le mato manatu la lela atu watu, whai mai o tala pepelo, e o tau le nuu, le ama lea, le ai, wa mala malama Samoa, wa ala mai Samoa, ona o onga le Samoa so whaatasi ile laulangi atoa. O loo tua ia pēe le whaalaputuputonga o le Samoa so whaatasi le malo. Te lele a fianga o tata whanua whaale Aganuu. Te le tele. O pili e tolu ia iai nei. Lea na tau mawhaia ia whaatope ia le pasia. E me toa ia a fia o tata whanua whaale Aganuu. O masalo e alu nei maalu tae au tata tano ina ia mafuanga. A baba ai le pili leo le Land and Titles Court. O le whanua ma Suasua. O na ia i luma le vaenga e balu o pili na. O nai e whai mai, lai mention nai po lai tā ua ai ia, e whanua whaale Aganuu. I tai o loo wha manino, e le tai o le atunuu. Ele não é louco. Tava morando mai kala mai po fea la. O kula fongo ia a fi fongo ia e fa solo pula. Ia ma lo ia ke. O ia ave kai ko bikin fa singo ia. Awa la ia lo ia poko, ma ko sia kula fongo ia. Ela la melo, ela ia ma se a fia. O mo me fongo fa la. Pe tai na mo fo ile Aganuu. E whaali ai se manatu se tasi o sui o le whaalaputuputonga. Ai wala foi ona le ai se pise taluai. Ona o le talo sanga le tatu atinu. Ali i mawhai pule tama ali ai meise lava sala fai. Ina ua malama le tula fono ia. Fai se vai nga wha ufai. Le ala ua whanau mai le tama. E wha mo Samoa. O loo tāria pēlā le si whonutanga le pālemene o Samoa. I le masi na fau o le ātala noi nai le neitu la fono. O lo ua whaasea ne nisi o amita vale lau pāsese Texas. O na ua whaamalo sia le tu la fono leo. E whaasa ai o na toi paka se ta vale lau pāsese. I vaenga pisi o le taulanga e au fiai ma le paka sa maasani o le tutu wai Texas. I tua o le whali maketi sa valalo. Whaalia e nisi o amita vale lau pāsese na paule nei o le nofuanga o le whali maketi sa valalo. Sa mawai nai se eleni pe tai o le asfalili o le whaai ungo le mai aso na te atu nei. Sa ave sea whaamalo sia i lato ta vale e susunga i malu o le malo mai le nei no foanga. O Setu na matua le talia ina e susunga i ave Texas. Whaalia i nisi sa te tau lava e le malu o le malo o na whaalia e le mafuaanga ua tutuli e se o lato ta vale mai le no foanga pe tai na pau le whaalinga na vae e whaonga Texas tane tutu ai. Ua whaalia folai lunga o le televise nisi o manatu o le au whai Texas stand ua tala whea ngai le tutuli uma ese o ave taxi. I Texas stand o na ua matua Polokalame le awala i le taulanga o le tele o ta vale pe tolo. A o alu atu la le Aganuu i le whaai unga o le neiva aso pisi i whaataunga o le lotu a tamaiti i o le anga o ngāo ai foi ma le foi vaenga o le taulanga. O nisi o tātou tala i tālonga o le vai aso o tuana i le whaatautai ai le ta amerisanga volipolo i le motu tele i sa la whai i le afio anga o sa le lolonga ma ua awai unga i le sosi volipolo a Samoa i le whaatautai o le nei ta amerisanga. O le fionga i le minista o tupe le fionga sili e patu yoti na sau noa i le tela ina lo i o le nei wha moe le ana i wha alia ai ua tala fia ngai o na wha atu ina ma whau ina se team tele i to tonu o sa le lolonga a wā lava le wha tautei leo nei ta alonga e le na o le volipolo a ia Manuia ai foi ma isi foi ta alonga e wha tautei i to tonu o whale ta alo. O le maru au tu o le fionga i le li minista o le mea le lei upolu e siri foi ona lelei isa vai. Ua whaamanuia ina se tene titi sulfitu tau sanga le matua o loa onga i le kolisi o Wesley Faleula i le sei el company telefoni o le Vodafone Samoa o se tamaita avale foula i titi o le whawhai tutoa o le tua inga o le Yandai Kets. O no tula fono o le sei ele nei company na awai atuai le tama o le tama o le nei tene titi ma manu malo ai loa i le tavale fou o le susunga ia pese fea manaia na tau ao ina le ki o lana tavale fou i le aso. E to lima i la tau na whaia iai le sei o le nei wha moe o le tavale lo na lua lea ua manu malo ai pa anga ale company telefoni.
Toe tasi la le taavale o loo totoe, ma o le whaaiunga o le masina nei, o le atu e se i eile nei taavale fou, mai le company telefoni malosi, o le Vodafone Samoa. O nisi o tala le whaaiunga fo i le vai aso i lo nasu to nai, na whaaiwi nai le taamilisanga la kapiliki, le sosi la kapiliki Samoa, i le malai au tu, o le malisi sangato i o sefo i lo tupaa. Ua sola ai nei le kalapula kapiliki mai le fioanga o apia, le Maroons Barracudas, ma le ipu au tu, o le nei wha moe na ua malolo ai, le Bulldogs mai le fioanga o vai lima, i lea ta alonga tau whao. Sau no le fionga ili presidente o le asosi la kapiliki Samoa, le fionga tangaloa wha fōwina sua, e ui o lo tau fia umata alonga wha vao malo i le nei vai temi, ona o le pesi o le wha mai o le coronavirusi, ai o lo tau mawhai pēr le asosi, ia whaatau nuu nei ta milisanga uma. I tō tonu o le atu nuu, e wha o ngā ia ialo ma whanau, o le tātou atu nuu i Samoa nei. O le awhai o tue fo i mo tātou tala Manuia tele le tāpō inga Samoa, whaasoi fo ia ma ia Manuia. Tonu o le nau o longo maua mai lau tō whaafunga anga, ia whianga whai an tau wā ta fua, e pe o na o tō whaafunga mai iai, a o mori atu ia tala o mea o lo tutupu i lo tātua tunuu ia o le whianga ia taua ia lo tue pō whasililo o le sui o le ni o unanga o si whanga o le tai o whau o lo i Samoa ia wala whoi le whaalau le leia o le tautua ma le o unanga ia walo tō pa ia malo tō mamalu mo le tuele ngang whaaftai taua e tu sai whoi o le amataina whoi o le tautua i le nei mai aso whau o whaasabaria ia anga le leile tua i tiu te wha o le nei mai aso ia e tainane fōi o le oli atu ia mō tā penanga o le asa o le whanau i lo tātua tunu e le manatu a tonu o le le lei o na whaatinoina le wha moe ui aina ua sai tia fōi tātou i tapu o le wha mai ia le COVID-19 fulmareiva e pe o nei ai ia ai o le le whaina le tūlanga o lo anga le lei mai pēr le tua ia i ona e mauai ia manatu le lei ia wāre whaasosoina o Polokalame tāua e pe ona whenga iai whaaftai mo le tala o le nei aso ia alolo whatele atu si uwhanga o le tai a whau ia le ngata ilea e whaamalurua tu foi ia ona o le whaale tonu foi o le pueina o tala ia o mea lo tutupu i le nei ai e pe ona motu sia whaafose ia i le teimi o mawai ia o le ala ua mai ona toi whaale leia ia vaenga ia ai si toi awatu ia tai au nisi tala ia ona o le whaua umale teimi o tātou news ia o le whaasolo whaia tātou Polokalame pe ona whaawasengaina mo le nei fiafi ia ai si mara whaafonga o le tātou pesele nei o le atai nātu ia e tovai whaia tātou telefonu.
tūlai mai tātou taimi Samoa o leu atoe o lua se fulu ma le tolu minute te ai nei li tūlai malu. Ia pe o nau tau mahua mai i le tau amateina o tala o mea o lo tutupu i le nei atunu ia e me se foi o Agaifanua o LA ma California. Ia pe ina tau mua atu i le whaate ia foi o le nei atunu ina ua Manuia e le tala. Ua maua le perestene o le nei atunu ta ua i le lalolangi i iaunga ma le siama o le COVID-19. O le mele pito sili ona peie mai manatu o tangata. Ona e lātou tele i loa mai seisi po o totonu o le au whainga luenga le wharepae pae po o le au whai news i le media. Ai e pe ona sila fia le atunu ufo o e maasani ona follow up pia matau muli i tala fo o me tutupu i le nei atunu i lungo le le upenga te whailangi. E malo si tele le i le Twitter. E whai fo lana page i le Facebook. Ia. O ia lana nofo matu wana i lunga o le Facebook live ma le Twitter ia. Le a fianga ua maua whaatasi ai la ua malona wharetua i aunga o le whaamai. E le whapea nei loa i seisi tangata o le atunu o le nei. Na nofo a drum, ma whaalau i loa o la fianga i le whaamai le nei. Ia na whato ave vesi lo le, ave ia le perestene i le whaamai. A o le mea pito i silion na wha o tia loto. Ona o tangata o lo latu lango ina po le au sapora sa le tamaloa. Taluana tau fia i a drum malo na whale tua le whale mai. Na whai ei fo i male camper a le au sapora sa i lumo o le awala tele. Male pākanga le whale mai. E wia lai na toi whaasolo muri e se tangata o na ua e le talia ina tangata e whaana velawe i pākanga. Ai le ima whai o na toi o fo i tangata nisi lama o tangata i o latu ainga. Ua camper ina whai a tālo sanga ma pe pese ai ia i pe senga wha lea nganga ona o lo latu walo lofa i lo latu tai wa fia le me pita sili na no fofongia ai le wha pea lana nofo ai e fo le tamaloa le wha pena nofo ai le nana maua i lunga le penga ta whailang na whawhanga mai e drum i tono le whale mai le camplea o le whawhanga muli ai lua se lau pizza. Na mai mō tangata nei. Tali ei lo lātou wanga le lei. Ia. O le anga whaperitania foi, nana whapalangi foi, ai valua lo tua o te valua foi lo tua. O tala na. Lea la ua toi whaafo isia ia le mālosi foi le tai o le nei atunu. Ia. E peia na o drumle maua mai le tala o la ua. Ai wale mai loa na whare tua ia Melania. Ia po whape i mai. Ai o le tala fia le nā. Ia o e tele whai ani whesili. A tonu la langa i fo ilani manatu o awa o le maua ia ma le tapu o lo iai. O ilama ua a fia i le whaamai. E te tau se furu mo le Faasoa e quarantine ai. Ai pita iani. O lea la ua ave ese mai le plestene mai tutono le whare mai. Ai pe o lea tultul lola na tūlanga na e quarantine ai tono le whare pai le sifuru mo le Faasoa. O le whesili la. E whape i la istangata le staff atoa le whare pai. O lea avini a la tau livi po le ia tatou tuli mata ia pea. Po ani tau urumanga o le maenga wa e o fofongia foi. O au wha mawhana mai le tele o tai o malo le lalolangi. Ia, o te lei lope na isi au wha mawhana le tātou tai. Wa o le isi le nei atunu o piko i lili ia tai o Samoa. E le fia ia Amerika.
ai o tai sa a vea le nei atu nuu ma o lātou fili le tuanai. O le sau whaatase ia mai ngō ele ngata o tai a o i ngō o lātou atu nuu. E pei o le tai o North Korea, ia o tai o le taupulenga le United Arab Emirates. Ia, to au manei ana saini le whengainga o le toa maalie ma le file mu i nai i le namaenga o sae tūtutonu. O tūranga na e pete iane. E wi ai na iai fo'i ma te au wha mawhanawhana tai o le pātia le Temukarasi o loo i le nei atunu. Ia, ai o loo iai fo'i nisi o le whaarapitonga le po le pātile o le Democratic Party. O loo lātou whaitioina ia tūlanga e pe ona iai le tāo whina i le whanima i lea. Ia whaatasi ei la ia ma awai ai au nofo ai ia President Trump i tono le whanima i. Wa le ma whailo na o tia alofa i ana supporters. Ia, le nāla e le taimina na whaatanuina i lana aweta avali. Se ka amilo kwa i le camp lena. Taua o siana talo e wha. Mai e sana wha whetai. Ia koi foi le whanima. E pe o whaitio ina i foi e nisi. Whaatase la mara whaitio ngare na. Ia ono le ta avale na avatua i le whanima. Ia masalo e le o se ta avale le paramedic po le se ambulance o. Ia o se ta avale e masani le plestene o na whaarua i. Ia ai moni foi. Ia sa tau wha ona mamao le sila le nā tūlanga. Ia mai o le nāla o le a whaatino ai. Ia e le polo inga fo mai ulu o le nā fo i whane mai. I lanto umasai tono le taamale ua te tau na quarantine. Ia, whaatase la manisi o tala. Ia i mea fo o le manino le leitala ia ina ua mautu sia whaafosei. Ia pese i o nisi nā mea lo tutupu i le nei tunu. Le la ua o te ai tua le sunga le li prestene. Tono le a manino mai se temi o le poana nei. Ia male asoa tai au se tala i se ona whare tua. Ia o isi fo i maa salonga. Tonu ua iai nisi o lana staff i tono le White House. Ia po nisi fo o lana administration. Ia wa fia e pita iane. Ia o se le pote whaafia ina ai. Ona o le temia na ame i le whane mai drum lon whare tua ea Melania. Ia na anga ia i fo ia le sui prestene. Le sunga ia Mike Pence ma lon whare tua. Ia ma ua manuia le la su enga na whai. Ia e tūla i mai e negative su mai la ua. Ia o nai vaenga na e pe ona tau poe poe tu il tala ia e pe ta iane na whaale manino ia isi tala. Ia nai oai lawa ina motusia. O tūlanga o lo arien mai il tātua tunu i Samoa. Ia, whawhetai lava i le whaatasi mai Lion Eagle so le se kau mai a Suasua. Ia, ia mea e langa ua o taumata fo le mata tafi le nei tunu. Kele inga ka ina le aini mata puni ngā ruenga i o wale ai e iase ka lai whaakawese maka kafi. Ani le whaafonga anga le antunu. Ia, o le mata watu i tala o lo tātua tunu i mea lo tutupu. Ia, tate whanua noa toa ia inisi o tūla whono. Ona e pie fōlinga mai. Ia, a tonu o le sila maua lea a le matanga ruenga ofisa o leo ona o e moni e foi ua faisila i titi o lo tātou taulanga ai wanoa i le meo le taavali ia ai a tonu a ono o tūlanga ia e faulo se me whaono tūla i mai
ia te taua ona ia foi ni fai tionga ai a fai a masani ai ia ona taunu ai ale o le moanga ngana na ia fai a nice ia peta iane ia ona o le tuli loa lava o le seleni a tono tūlanga na ia malesi me ia o la whainga tai fo i pasese o lona winga o le a tau mamau fo i se vaenga e sāva vali maanga ia i le fia mauaina o ni taamale lau pasese ia mise lava i lau mātutua e la whaina le tupulanga talavou ia whapela o le au mātutua whaatasi e matamaiti ma se whaatau te le ia o le tūlanga wha le tonu lana ia e a tonu o le manino mai fo e se isi vaenga ia i le lumanai ia le tue fetu na ingo tūla whano e whawheloa ia tu i le whatas mai o pi i lua au tanga vai le malu whawheloa i mai foi ia ma wha manuia mai ia e whapena fu i se nganga i le siufongo le tai fau ia ma lana Polokalame o le Saafia Le Fai'oa pi i lua ia manuia pea ia lau sunga e tenane foi o ngā ruenga o lo fuafua i ai ma le tau whai unga o le nei aso aftai o le nā ua whaatula whanoina le whaasalaina o i lātou e pālota e le pālota i le manatu o lo i ai ua na o Samoa i le lalolangi atoa o lo i ai le vaenga lea e pe ia ona māua i whaamaumaunga o tūla whono whaatemkarasi o le aia te tau o le tangata e te tau o nā loa ia i tūla whono i le lesi tala lea mo o lona suafa ina ia pālota pau ale nā o le vaenga e pe whaamamafa i aile tūla whono whaamalo whaakemkarasi ai i le pālota ma le pālota o le whaatinoina nā o le aia le tangata whaatau te otola i mea tonua mai pe o lisi lea upu e ngangana so o aile tātou taitai o le ami o tonu o whea o ta oto e se ami o tonu o le suafa o la lātou pati pe ua nao se upu ai tau na wha no mea ai or just only a political name but e le o iese winga moni o lo wali ali ma susulu mai ai se alofa i le mea o le pati e aia e puipuia aia te tau o tangata o le ase whina ngalo i ai o toe moni le upu ia o nisi foi vaenga te tau on tātou tilo i ala o tūla whono i le whatino ina o tu unga whapea po le ase tūlanga e ono ta oto eila me o tonu wha le tūla whono a wāwale na o le mela le le whaasalaina o le tangata o le a le pālota ia o lo o tau mia matitina ina ai le aia te tau o le tangata pe a fuala iai e puipuia le aia te tau o tangata se puipui la le mea po le whaamale pelepe ma le sae ni ina vane le whaafonga Samoa o le aia te tau o le tangata i lumai o le sinwhanga le atua e soi le akua ia koe ngā whaupunga whape taile le taito se atua ina nei ai o upui e whetau i ai le o langa kuresa tāno whalava nā lo le soifua Manuia whafte tele lamba le whatasi mai ia le ato tātou fo i seisia tātou pese lea ia tātou te mawhawhau atili ai pēa ia i tūlanga e pēa una ta oto mai le nei vai tau o tātou whianga e Markovitis Fumariwa.
talaina o la ta ua whaai poi punga. Tuai pea o ni a whaanu numinga nuengana le poli uli. Ia sanu i wholo uti no tia o e whamaoni. Awane isu i tūlanga ina ue se tasi a o ola. Mali e lolo so le i te talaina o la ta ua whaai poi punga. Tuai pea o ni a whaanu numinga nuengana le poli uli. Ia tanu i wholo uti no tia o e whamaoni. Ngata e fasia ai pupula o na mata na ole lau nei ua se i totonga ai mino i noi lava le anga lo unofo umiatu aua umona e fatoa te tasi ua ia poi poi lili ilo ufatu. Wa ai talo ole ua whainga talava. Wa fiwe toe loka tulepa le ua ane ma e sola. Le ai lava se mea o iai te le opo o e te sola e se ai. Baula ua ngani whaatali se yo ule ai. Awane isu i tūlanga ina ue se tasi a o ola. Mali e lolo tole i te talaina o la ta ua whaai poi punga. Tuai pea o ni a whaanu numinga nuengana le poli uli. Ia sanu i wholo uti no tia o e whamaoni. Ia i pei o le atingi wa uma o se a ano. Na e ta alo ai lo uma lo si pei o na iai i naso. E ui mai ua o mai ai o te asu pe aso i puvai. E wha atali ai o se aso te alu e se ai. Sia tafana leoni a o se matau. Ole olo asili ona taua e tate umau. Ai fa apupula lava mata a o fai pe alo va. Wa ele fa atali se imo e se la umanava. Awane isu i tūlanga ina ue se tasi a o ola. Mali e lolo tole i te talaina o la ta ua whaai poi punga. Tuai pea o ni a whaanu numinga nuengana le poli uli. Ia sanu i wholo uti no tia o e whamaoni. Le mai le ai o se la ai a o e mo e fale totongi tia ia umataiti e te o ole a uia upu a ilo atu lava wa e poso lo uali e abatu lo wanganga ilo Awane isu i tūlanga ina ue se tasi a o ola. Mali e lolo tole i te talaina o la ta ua whaai poi punga. Tuai pea o
whaafianga vai pe sui whiwhiloi. Ia, wala fwoi, lau tō whaafonga Samoa le nei vaenga o le pō, ia a o tātou iai pea I fuanga ma tāpenanga o le nei aso, e tenane fwoi, ia o le tātou wala la whanga I lunga o le Facebook Live, le YouTube, ma le app, e pe o na tā utua tuai pea. No wharewa lese o le si whanga le tā whau manan Polokalame o le sa afia le Fai'oa. Toi se fulu ma leo no minute o na tā leo le tūla iwa. Ia, e whawhelo e atu le whatasi mai o le sunga ia misa vi ali stan le sa. Malo lava le soifua Manuia. Whaaftai tele la mai le whatasi mai, whaaftai fo le saunuanga whawhelo I mai. Ia I lautou I tūlangi New South Wales I le Aiosini. Whaaftai tele a Liona a eto. Ia tu sai hoi o lo finangalo. Ia o sa afinga umana mo onga na. O te tau na sui seisi whaalongo na fau I lo tātua tunu ui le ne mai tau e tenane fwoi o e tūlai mai le tainga o le tātua whenga malo. Ia e tātou tā lia pēa lupe o mau pe o ia upu. Ia leanga le lei Faasoa mai o lo tātua tua. Ia tonu ua ia whaafongaina. Ia lo tātou sai ma lo tātou popolenga o iai. Ia I o tātou tofi. E whawhelo e atu fo ia li o ainga pera amo leo whale tangoai. Ia whelo I mai sa o lele a lau fitalenga. O lea ia te tau o le tangata e lona whaitalia. Pei o tātou I Amerika nei. Sa o ai le lo makua e le makongu. Ua keke a le seasea. Ua keke a le HRPP. Manguianga luenga o le ngea fiafi. O le sui mai Alaska. Le kama whangau o whare a lili ma le tongo. O ia. Tama whai mea mawhai. Io e malo. Aftai tele a ali o ainga tu sai o le whatasi mai. E lenga te lea, io lo whinangalo pe o le whaalia. Le ua o whaitawina ua longa maua fwoi le whaafwhanga anga le atanu. Io e o tūlanga ana e pe fwoi o na momoli mai le whinangalo si o uso ia liona a eto. Ia le fwoi la e whaapea mai fwoi lo whinangalo ali o ainga. Nanga o le fwoi maa ua I tātou talafau o le so. Ia nisi fwoi o tua inga mātu ia lo tātou tai nisi fwoi o pāti. O le upu e masani no whaalongo iai. A mise lama le filfilinga o ni tofi. Tai ia se whaalaputonga. Whale kalesia, whale nuu, o le alama. E whaapea le whaupunga. O le tai le lei. E panu uma iai le lei maleanga. O le tofi ai o le tangata tai. E au uma iai mea le lei. E au fo iai mea whale le lei. Ai o le tai le lei la. E nate whaapaleina ma whaafoe ina ma lia I lana tō wha ma mau. I lana tō wha ma nino. Ia tūlanga umaia. Le lei ma le whaale le lei. Ia. O talana e ave isi tangata o le a tai. Ia pos tangata foi o lai tai. A le asa sila fia ia I lo tātou tai le iei. E whawhelo e atu ia il whatasi mai o le toa Mantalena are for sio pau. Sekir Polokalame, malo tau tua, ua te tau na sui le whainga malo, mawhata atu I nei Melbourne, Australia. Malo, whaaftai le toa, whaaftai tele lamba I le whatasi mai, e le ngate lea, ia o le whinangalo e peo na whaalia. Lea lae, ua tatou masani ai
winga o le tai o le atunu e pe ono tātou ave iei le whaamua ma le whaaloalo. E leo stangata e manino sana tō whama mau. E leo iei foi se tō whama nino. Aisea, langa na te lei loa whaafoe ma whaapale ni mea e le e tau atu ia ia. Olo nā soi fua, e sapi ma ai mea le lei. Ai ma kua e e sasa i lausa lako pe a lia lea tu ia ini upu wha le le. E pe ia o ka alonga ka miki fo e pō mai. Pō aku. A pō mai ka ika i onga koe pō. E taula mua i tua inga ma upu whai. Upu so ona talafo. Upu ele namu Samoa. Upu ele ali mai ai se tō whawha tamali. E pe ona iai nisi o saunuanga na o le ngau ia ma whiato. Le foi lau ka whaalongo aku wanga ngana ai na upu. Ai mua sale ai. Le lai fe mate ai ma bona tua ia. Avele lui. Ina ia tula ia tu o Silvia. Se tasina te iloa. E ia sina iotai. Mea ia vevesi ai nei. E ali mai ai o le a Faasoa ia tofi o le atunu. E ala i ona ele. E o foi la i tua inga i le SSIG. Ia, le foi la ua. Whana mai ai. Whamatalanga foi ia. Tai foi o le SSIG lo tātua atunu i Samoa. A lo manino a whaamaumaunga. E o ili poti mai le ATP wailoa uma. A wā o le isi le nā mea te tau ana malama i eiso o Samoa. O le website a le bank, a le Asian Development Bank, o le atp.org. Nā kukola, sau mai mea. E manino mai e foi, ia tūlanga o le polokaina e le whare tupele nā o tupeno noa le atunuu, i le nā vai tau ina ua sila mai a le whare tupe o Asia tūtutonu. O whai asi mawalunga ke isi ange. Sila fia mai loa le lei e tangata atama mai ma milionea ia. E le aise ala ngā tupe tele wha moe moe la tunu o sa moe tutongi e. Se vanga nāla. Ona ele. Ia. Moi loa umai ta mai manu ni o lo fetolofi le lalolangi o Samoa le nā mea. A o le ae e whau māloa le loto wha māua lunga. E natele lango i nai wha pia o le uiloa umanga ia o mentia. Ia. Se vai lai le tele ia whanua o tātua tunu ua whaina. Peia ona li potia mai i tala ave mai le. Le ai manino le leilunga le penga te whailangi. E fo ila ua tali whai tau atu tai o le SSIG Samoa. Te lele au ngā o le fo ila lapto. Wala lau o le whai kakala ma. A wa ana le ai nei la ia le SSIG. Se manu e pei fo ila le pālota o le awhai nei o pālota o tua na iatu. Nofo ai le malama ma le iloa e le atunu. Ia. E na ona moli atua au whala i utu tafa. E whawhelo e atu le whaatasi mai o a whawhile Mu Samuelu. Whawhelo e mai foi. Ia. Moli atua ele nganga whaaftai. Ia Manuia whaiwa foi ore nei. Ia solua tau whaamai ai lo tui tūlangi. Malulu le South Island. Whaafitai le whaatasi mai. Ia o lo soi le whionga e a leota. Le ko iei se tofi. Le lei. Sa o aile ko inga o le makongu. Mai se la whai. Ko ia o le kof. A soi fua.
le manino le ia tūlanga lea. Ia, whaaftai leo te tusai o lo finangalo. Pira tuilangi, whaaftai le whaatasi mai, whaaftai fo i le whailua i mai. Ia, wahenga na e te tau au na, o na nofo sila fia umai lo tātou tunu. Whaafeilua ia tu le whaatasi mai o se uso le mafuta mai au kilani New Zealand, malo se fo Manuia e lau fionga vaya. Ia, malo fo le tau atai ma le tau pale fo i whiahau matiu te o le nei aso. Ia, alofangia le tua, lava singa ma fuafuanga fo o le nei vai aso, o whaasavaria i on whiahau. Ia, ia, tō mau lunga pea, ia le anga le lei o le tātou te pau le langi. Ia, tātou te whaamoe ia i Suasua ni mai lo tātou vai whaaftai le lango mai pēr i tā Polokalame uso lo whatele atu. Ia wahenga na, se i o tātou malama atoa, se i o tātou malama atili, i le āwhaina te leo lo tātou loto i whale. Ai mise la o tātou tofi, o tofi lava ele i whaapena pa ufua mai le langi. E monia le Suasua le langi i le anganga pa i o le atua na musu i ai o tātou tua na whawhatu ai le tele o Aganuu. Ai me se o le tātou ngangana. Ia, o le tātou manatua ina ia whaavavau lea. O mātu au ngātu pulanga na amataina. Ma vai atu lea tu pulanga. O le awhapena fo i o tātou au ngātu pulanga. A ia ai tu pulanga lalo vaua o Samoa. Ina ia whaavavau fo. Ia o le taimilane nei e pe fōri inga mai o le ali mai o fe pulafi mata. E le te taula o na sanga mō i ini pea o tau fofonga o sa mātou vai. Te tau ona o tātou tuturai. Whina wina le alanga wā na whaalau le leia e o tātou tua. Nisi upu tāua ma le ola e te tau ona whaatala pe i o tātou manatu a whai longo mā lia le whaafonga ma le whaalongo. E te tau ona tala ma whaatala i le whatulo na tāua ma lona moni. Le whaisua vai ia ma le tangata aisua vai. E le whaingofia on ta pena le nā mea o le sua vai. E le whaingofia. Ia se manatuane la le tangata na luatua se e isa whai mamalo ai. Whau mamalo i mea ainka penga e kangaka ta pena sua vai ma le whaisua vai. Ia, e moni ai nisi o manatu ma whenangalo. Ilo pena yeso na tua ai le tau asaina mai o nipu po ngā. E langai mafuafo ona ti ngā le loto ma le fatu ona e sa whatawhia tua ao le ni ainga. E oi. Kau whioki ka whanga e ngiusira. Pupu o ngā vai o ngai ko inga. Ia walaki le whiona. Ia nisi le ana mariu whasia ai le tama ainga whaatasi e manise to avalu o le tātua tunu. Ia ai konga whiki i fuifusinga ma le umangungua. Na ona po e le aini ngi fusima mangi vaila au whai mangua le kākuaku. Na ana lafua au whala i finangalo. Tō manatu iai. Ia ai tātou tau whai te talo pe i le tua. E ti ngā i loto. Ia o le nei ai olo le fua ma whaolo le maau lo tātou te paau i langi. Ina ia awani tō whatu i moana o tātou tofi. E tō e luat kusa sia kako pese lea. Ia, se i whai makau wha se siva ma iai. Teine o le malai. Ia, masalo ua. A ngā i sisi whale siva. Ia, a whai au tō tāpua i mai. Ia, aromaya. Ina sausau no. Samoa
O le nā zau tau whaafonga mai si uwhafonga mātango fie. O ali ima tamai tai whai a onga o le tātou tunu a o whai fia atu e le nei vaenga o le tautua si uwhafonga o le tai o whau mō loutou pa ia. Whawhelo e atu le whatasimai o Emilio Robertson. Whape whai a tusi pepa tunu mafono pō. Mā lor soi fua manuia. Whaftai le sau noa whawhelo i mai. Sunga Emilio e whape whai a tusi pepa. Mā lo lava whaafitai, a lai loa, ia, e pei o le tūlanga le nā e me liu e pei o e sau noa i ai. Ua, e pei wa avea fo i le umi o tūla e mai, ia ua iei winga whaapea. O te manatua mafutanga fo i manisi o whaipule sa iai paia inga i temi o mamai sa mafutai i temi whai o le teita inga i lalo o le pare mia o le atunu ua tu ua le malo le fionga to ali ia ua mariu fo i la ia sieli whai pule sa minista ia e pi whaapea mai o le ingoa o le pare mia o lo tūra i mai nei i le teita inga o le atunu ua i le tonu o le lato whaafale tui wha pāti e wha ingoa e lātou o lomu le li tonga fo i lea sa i longa na ta uaro na tūra i mai le au la kapi New Zealand o na e pe fōringa mai e alana ia o sila fia fo i ta alo le li si li tonga le na e leo stangata i loa sa i step pe kamisolo e ala fo i ona sa o fia le alu sa o lomu ile yo no lona malosi ia malona sawa e le mawhai e ona pui mai e tangata o leisi au e whai mai la le tala le whai pule le sa mātou whailoa e matala noa o le nickname na o lang na sunga la e whai ngo o lomu ona e pi whape na ona le ala o tātou mori mawina sa o la na le lopo to e fa ngai nei ia so ia a tato manatu la ile tula mai fo o le na li longa ile lakapi ele umia le umia nga
le ato se fulu tau sanga o tau ua I langa momo e rana ia nga ki e o langa ka mare lungo o kau o lungo o le whale o lisi ai ngai o ina pina amatana sa wa ila lol ta alo lo mua whena whai e ia o sila fia uma I le taunu unga fo I o le soifua ta alo mo le soifua longo longa fo o le nari ia whaafitai tu spepa I whaafeiloa ia tu le whaatasi mai o le saunuanga la utama o Lion Eagle o tuila epa paulava lana ngā luenga le whai e na o le whaunga lava o kulafongo e pui pui ai ngaia malana HRPP o le sui lava o le whainga malo ia o na umalava lea mare bevesi mare whaaloalo lava lau whaafetai o le a whai olo e lala I lo tātua tunu ma e fio ai lai on ia e te tau au na whai malu whai wa e le tāla inga I awane I ngata ia te oilo whina ngalo na a ia ave malu le tāla inga e le ngata o lou a inga a o nisi fo ia o wow a wa le tūranga le iei valus full pasene le whai taua tuila epa ma le JRPP le lango le atunu e sau le valus full pasene na I la whainga o nuu o laua I oe a o nuu na o matai la I oe mai ai whaafea le tupulanga tala vau e me se fo I le tu vai pa I o tina mata maita o le mele na e le o malama manino I ai tātou ia ai a whaapela e fio mpapa au Lion I seisia tunu pe o Australia ma New Zealand ia o tātou ngā luenga tātou tala noa I nai tātou a inga I Samoa ia ma wha manino I le tūranga whaingatā o le ao o iai le fōlaunga lo tātou atinu I le lumanai ia pe a whai ai toi tūra I mai le nei pāti ia maona matai tusi le nāu tātou I loa le a mio tonu I leona toi whaatino ina Human Right Protection Party ia ona tātou whaitawina rolea po le alea o ngā o le roma le pile nai le o ngā tutonu po toi moni ma atangia mai ai se wha maoni le sila whanga mamana lo tātou atua ia ai o le nā laua o winga na e pe on tātou vaia e le o toi atangia mai ai se sona mana tunatu ai sisi upu e whangai ma le tele wa onga e le ngata wa onga whakerisiano e le ngata wa onga e te tauona ta pena mai alanga upu ma muanga ngana alo tātou tunu wai e whesota ia mea tātou sa ilia ia le alofa o le atua whaamata upu silisili to tonu aranga upu ana tātou tunu e tātou te maua ia e loto i ele atua e watasi e lamani upu e whawhatua nga I mea ia pe ona o whaamna tuinai ia le tūlanga ia upu whau tua ma upu ti mai I le tangata o le atulai mai na te wha foeina ma taitaina se wha la putonga se e kalesia se atunuu ia e mese wha se whainga malu o le taitai ia e panu ma iai le lei ma wha le lei o atulanga e atangia e o atu tua inga I me wha le tonu ono sai folo adalan mele folo le kemiringi ia atono na e tofu tangata malona sila fia e tūlanga o whaafeiloa ia tu le whtalainga ia li o pulsau reo poa mo musu ia malol soi fua Manuia I lau tō whalio whaaftai le whaantasmai ia manangang whaaftai ia ona o le whenangalo wheiloa I mai fo e pe ona ua maua tūlonga nei ia o tūlanga ana o le anoa I o mea o whale tonu o le nei atunu o lo mātou no nofo ai ia ua so o ale lalolangi ua sila fia uma upu alona taitai longa
I le taua fuafuanga o le nei malo. Ia. E whaatasi fo i la e pāleni a maa wa onga a le tuspa ia. Se mea e iai le whanau o le atua ai fusia i le loto e tasi. Ma le whaatua e tasi. Ia. E mawhai a o na whai atu i le monga lea. E wie kuku mai kai le moanga. Whai ana si i le whaatutua. Whape i lau na whaatino o le whaatutua. O le ngā lulu e whaatasi o le punpuno whaatasi i te talo. Ma whaamaoni le tasi i le tasi. E tū le ia se whinaunga. Ali o ainga pera mo leo whale tangoai. Lau sunga ale tofi. Pe iai se telefoni se i o Faasoa tuai i le sao o whaamasino o whanua masuafa. Taluai le mātou whaamasinonga i le suafa o le tapu sa tele i whale alili na tofi ai e whaamasino i a mā mea ro pati i le mātou na tofi ai e whaamasino i a mā mea ro pati i le mātou suafa ai le tau i le tapu sa tele 5 o no lua 5 valu iwa o malu 5 o le telefoni la nā le tātou wharualesi i nei lau fionga li o ainga o le numero le telefoni 5 o no lua 5 valu iwa o iwa o valu 5 iwa o valu 5 ia le the last 4 digit number nai e watuai ia mananga whaanoalo vane le whaafonga anga ano tātua tunu ia ai mana ia foi ia si au mata upu le nā ia ai se i Faasoa mai ia ma se i manino ai foi ia le lau te lenga o le atunu ia masalo le tembi le nā o tūlai mai le whaamsino sili tuai lea ua malo loli taia nei ia ma ua tili ola New Zealand na si ngā ngase ia ai tonu o maa ua mai le tātou telefoni ali ainga a whapele ai ia o le atoe alu atu 5 o no lua 5 valu iwa o malu 5 ia ma whaalo alu lava ia la tātou la leisia tātou pese lea ia a walau tau whaafonga Na epe mai a ika e sa ini mai le ala Ke le i malolonga e pe fua i le ko afa Ka lofa i la ngonga ngoko aku le moanga li chou Let them know Tu ufesi li mafaufaunga Masalo salo langona Wasui o na i o inga Totonu o lota ua ainga Fusia uile fale Peita se fa vale Telefia va ai o mata Pe atu mutu mutangata Aya e alu ile lotu Te fusia tu ile amasongi e whetau ia le tātua le pesele ia e te tangi mai lau wala au mai ia ua whisasia i fo ia ao le tātua aiti ia e toi wala au mai pe a whape o langona mai ia o leo le a tau mwhai tali atu lau wala au mai vai ane le whaafonga anga ane atinu ua li o ainga ia toi tau mwhai mai ma le anga whaalualo whaftai Telefusia uile fale Peita se fa vale Telefia va ai o mata Pe atu mutu mutangata Aya e alu ile lotu
talofa lava. Malo. Ia. Sauno ia li o ainga o le nā ua te tala atu le neina. Ia mo le mata upu foi o lo e fia faa i loa i le atunu. Ia mo mamal ai kuro ya pa pe fo ku kuila mamangua kuro ora le ka ua fo ia wa fa tingi o ka sala o pa ia mamal ai wala no si Faasoa adi ka male kula fongo le ka fa au ki mayo e ko kaluai o famachingonga la wala ko kula fongo ia famachingonga ia o kulanga o fa amachingo le ro ia ngai ka ko i Samoa i lava fongo maswa malo ua fa lo alo si la mai le tua i ki nga lo mako ai no lo no fo ngai mangai pa i unga le tonu kaluai o le tuafo le mako ai ngai kapsa kele i pale ali i le ngu leo salsake ia o ke ia uia ma le mako ai ngai wa awaku le kua sunga ia le oka pika e waku la pa malang ko inga le o mamelo paki ai kuloa pa fonga la ai a kongo fa fonga mai ngai kala o ngoa o kingo o le aango o le koko fa le alili o kangaka kupunga mai e so ngai nani nela e ala ngu Faasoa ku le kongo o ngai me o fa tingo a vaku wa mai uma kala o ku e iwa o le unga le fa tingo mo mo sa ilo kama ua fai langi lang longa lang fola o filfi kong e mai i suri o kupu lo fori ia o le marie au kala e valu lea ia au mai fa mai o kama sala masina na o le tivaenga mai ave fea ia ngia kala au mako i lo o kuloa fa anga sa mo la si da mai le kuar kalmong ia mako sau lo mako kala le ai ma sesi o ngai kangaka i kula le oka ma mea mai ku uma e valu e suli mai a puro fori abaku lo kala mako lo kama lo suafa ore kuinga ke e tara sa ke ni pale ali ore mangava fa ngau pale ali ya or kupunga mai ai o aku fale ali mari aku lo kala al makoai ya sawar kala la makang sawai lava se yo mai a makung il fa ngawal makama ya ngafo kupua lo fori ele ai mangi vaenga ya ele o ka uma ya i vaenga le makukili lo poinga kangaka ala menga kwai ala menga fai wa kofi mai ele vaenga le yer mako e mako for kapsake ila ula ia mo lo mamla wa fai ai onga le mamea o lai ko kongu i si longa le fainga malo o la ula fa ngongwanga e o mai kai mingi wa kumu i mako ele o kongu mako o i sisila le kue o mako kinga o le simea ya lo wa ku de sa wa ku ngei o lo ko singe ngaulu kala lo ko singe la ngi sila o lo swafo suwama farkangwa faritangwa kuinga ke leo sau kala ya ala kala something to mai e a foringe ya e fa maridi wanga ole la ku kofi ala o manga yer kangaka ya fe hongi me fa penge ola e wa ku ma ku karsa o pu kangaka o nga kupunga mai a kupolo fori
Ele ai mangisi ngai kangaka o ka o mai ai nga o le mako wangi sa wai suri o la faria pa mai fa mo ki fa mali no ko fela ko ai ko fela ko ya ma melo pa ai o kala anga ai al waku e baku e ko inga le o le kapika lai loa e va nga le se male le sa o ti sila le tuai i la fam kalanga le fa pe la fa sornga malo ela la no fa ya o le mela i dia i ka ko fam singo nga lai la so le so pa o ki ar me ele ni kanga ka sa ele ni kanga ka sa talo fai o kanga ka le le lela ka fai foi fam singo nga e dua anga pa pe ele le al fa ko kanga i la lo fam singo nga le ka ele ka ya le mere ma ko ke lo le iunga nga mai fa mai kala la ori fam singo e va ko e fo ngi e mali no ko fin ma melo pa ai ka o fin ma ko kala mal ma ko nga pa u mal ma melo pa o nga ma ko fin ngau le su ele le pule ye te va ia me le va pe a le folo ile nga folo ainga ali o ainga ya o la pa chor nga ia pa ponga ile ku ya ile le sa o ka fam singo la ia faftai ale la o so ni la ia ka ko par mio nga fa lua o ngor kele wa inga e wa ku pig ye le nga me faftai ma fo le sa o faingo ia o le ngo wa ai ka ngaka ia o nga kinga ia e va nga ka fa ton oka ia kere lo po ia ku lu wa fa nga le to fa kulo fo ia e nga le ku nga ki fa ma singo nga be sau no fa so nga lo sung faftai o ki nga o ma ko le ma ko ki nga ia la wa ko so fo ia ma me ele o ngi nga ia ka sa kere fa o nga ia nga ma me lo pa ki ala fa mo ai le o fa la usa fa i lunga so fa ta ka ko e wa ku oi ia fa fo ia ko so fa ma ko ai nga i sa ta kere le ya sa o fa ya ko palonga ko fa nga me malo fa mole a fa mole ali o ainga ia pe la fa so nga ngai umil kai ia le fa nga nga ka ko fa singo nga la ia ngai faftai singo la ia la lo ua manino le atu ma ua le atu le maftianga o ia la fa so nga ia marsi le pia ia la ku fa ka ko fa singo nga ka ke ko fi fai ia e malo am se ka ia ali o ainga fa mole lava Manuia kele el Polokalame faftai ali o ainga ia fa mole lava ali o ainga se i mau mai pea ia le to vai ona e ai nai fesilia e fi tultulo ai ia lo finangalo a manino mai ana i mea ia fa pu mai ona e lo to mau statu te mea le o ainga ia ina ia manino fo in mamala mai le tunu wai moni le ia lo fa ngau le malie ma le tulanga o ia maftianga fo o sio tu ainga e tu sai o nga wenga le office of amsinonga o le ale vai tau le o le fesile mua le fesile o le ale vai tau sa fenga yelo tu ainga mo le famsinonga o le lua fe su fiku ia lua fe su fitu lo no winga o le fatu a tolu tausanga ele i mountain le atu o le se fesile e aona manino ai le tunu o ai le fa masino sa le presteno le fa masino na ngafa ma le tulanga le a o ai fo le sa fa inga ali o le fa masino na ilo ina ia le ngase fo o lo to ai ngai le va tem na le paul kangaka le ke ro le dingole nga kai ia o ka wa le toa wa le toa o ia sa no o ka wa le koa fa pe o la sunga sa leo ia ai morika ma leo ai me ia pam sing ia le isi va era ia fa maludu o pai o le do ai ngo ia o ngalo ia na fa ti sidan ia so ia eu mai la nge vai ka o le se o mako o vai a ku mako kalngole se mako ai nga ia ku ia aluia ia mamelo pakke ka a ver sofa ia ka ko karia ia ka ko kapua ia se fai pe ia
Ia ngi me o ngi unga ia wa ko ko ave ngi si pili mai mo se kai. Le o lona winga e le apilina o le fesili fa mo le ali o ainga. E tau ia ma mero pati I lo tau ainga. E o se ngafa tau se suli o le suafa tau tapsate. E ako ma leo ka pika. O ia ngan kai ia kunga le ia la kuiku leo ka pika. Ma melo paki ia o le maria o kapsa kere nga wak. Ia o kala anga o mako ainga. O wha ngau ko inga ngoia apa loloa e ngoia e po makauangu. Ngau ia salma singa. Ngau nga wha ngau warka ma salma singa e nga mai ele te ngoa. Ioi, na koe aku lo ka mga mau mai. Pa mai ma ka mai ba ku ka me ko sikwa ia langa fo e lairo e ko inga e ka ko no nga fa ya salmatik. Mali. Ala la salmatik o fe ke lo mai. Asa mai ka ma ke mai kwa I kwa ba o ka ni ngai. Ele ingoa ia sa kere I kwa ba. Ia. Ai no ba ku ka ma ka si kwa. Fa ingoa la ia ko inga malanga fa ngau ya kapsa kere. Mau ai malingo o sa kere. O le winga o le ingoa kapsa kere. Wa sa kere lava wa kapu. Sa kere lava nga kule uvia sa si pangua sa kere. Le ingoa le o le kwa ba. O le wa kausi e kamarku. Ia o ingoa nga. Ele ai mea pa penga nga pa makale I ku uma ia. Au mea ngei na mako. Whaka kia kui lungo whamisingo. Ia, o resi mea nga whinga warenga mea. Pamai o karku. O ai whaingai o whoia makalo a wakuar kama. Wha amole mole. Ia whaasa awaku le kara. E le ai pau lava mamalu pau al mea nga waku o whoia nga waku ia o whoia makalo. Pai a salmasinga. Ai mai salmasinga o ave oi kua ia. Ya faloa mai mlang fangau la vapor kama ave se ko ku awanga nga wenga nga ko ya sori la papa nga to moila ai arula si arule o foi nga ko selani ya sau kalo nga ko la saka malo awa ya mapa ya ku la ko ku ya kapsa keli arkeni nga wenga ai kama ya kapsa keli ya ole winga ole ngai mo wa sa kele lava wa kapunga na koe ui e sesi whangua lea. Mali. Au ngā lea kau siar kama. Ea o, ai lea I mangi ngā mea ngā nginga mai kala ia. O le kapsa kele lea, le ke pa mai ia. Ia le mamea, ke rol mele ingo o le kapsa kele ale vai ngā waku mawa. Pa mai o kapsa kele o punga ale lepe. Ia le vai. Ia le mea korkoro ngā inga o punga ale lepe. Ei. Ia. Wale lei. Kala mako ngā wakua. Ia. Whaftai Ia pawanga o lau Faasoa. Aire kau. Ele loko whea. Mali. O whea mea ngā o kwele banga kai la pise koe ma wakwele lai ku ia lewa. O sau wha iri swafar ma kwa inga kwa. Ia o lau ngā Faasoa. Lelei. Whaftai ale o ainga. E momo o le loto. E fia maua ni taimi panga noa malau fionga. Ali o ainga awai o isi a vaenga o lo tau mawhai le Polokalame o si ufonga o ne tai au fau e toi la langa mai awai pise I e ma sania o le a o silo fia I le atunuu ia ai o kala sio kama nga whai mai a mako rang whanga unga e re kuua ngela lang ia mako iloa ama ia mako malamalama I mea ko kingo ale mako ai ngai kongo le mako ro koi fale pau nga me lo ke lo o isi mea e mu o ke lo au ki mu se tau kala ia ngi te ve malape o lo kanga tusai ma lo finangalo ali o ainga kama kasi da salma singa le nga mai ia o mako nga vakuar kama kwa le na lai ya nga usunga foi kwa malo ia nga fa se kaua ya mu ku kwa ia ia ali o ainga wa whaala le whaua e saunoa o le tau a matu ia se talo sanga pe a tusa I malo fina ngalo pe ma whaiona
a mai ale numela o lau telefoni o te wala awa tu ai se taimi ia ona leanga o e manu le tā taimi lele o fele te wala au mai ai ali o ai ali o ai o fele te wala au mai ai nei o fe o e fioma e papa ai okay se to sa tasi ala tanu mela va mon mole ali o ai iwa o fiku fa iwa lima va lima o fitu fa lima iwa lima va okay olo o fia maua ia fa ia na pe ona eta ua ai ona o le manu il ta taimi ona o le Polokalame o le fonga le taia fo ilana Aganuu o fa ingoa ino le saafia le Fai'oa ia ioi e leanga e pise iwa tau tasi lava ia le lalolangi o Samoa i le talatu le nae pe ona watu ia o le kamaia ngau ia mai na ua fatoa halo le tamaita ninga mai pa mai o mea o fa mau cha mangi ya ke la kalang pa yai le o ku ni pala langi mangi mangi me o ta ko ku urai fo ale ainga yo pa le ia ma ku o ta lo ngai ainga a le ata fe lo pe ai ya me tiringa wai ia ila ke pongi ila so ya Manuia le pe fa wala mai Manuia fo soi fo ya ila fa ia o le nā ua fofonga le tunu i whawhitau li fwoi o loo oi ma polonga ai lo tātou a inga i Samoa o na ua tā aloa tama maua lulunga i mea sina lo tātou tunu ioi ia le la o tātou maua fwoi i le tangi tala mai a sia fwoi toi ina i mea sina lo lantua fionga ala ai mese o le lantua a inga li ia ua whapena ona pule sea o le whapea mai ia le toi ina ia li o ainga a pera amo leo whale tangoai e le suli tau toto le suli tau ia ai o le amanino i se o le si vaenga ua nau iai lo loto e fia fei loa i pe le toi ina le nei ona e pe i la sisi manga o le tala ia le wei il tatu bra au lungo leina e fa fe lo e to ile nga fa lo lo tano fa lava po ile suafa o le o saunua po fitalai fo o fia ne ria Salt Lake City uta ia malo lo sunga fia ne ria o kuila e pale o so e foina oh, talo fai. Ya. O le alo Suasua o ke sai se foi oi i mo isi kai mi so anti o si poma. Ya. Mo. Ya tawa o pa si mai de. Ya. Sau no ia ile. Ona ile o toe o left toe sul 5 minuto o le tatu Polokalame o lo toe ia e meia lau fa moi moi. Ia. Ia, o kama le, e ngi uta, ele i ai uma i ronga inga i whaasko i ngoa umangi wa maua lakwai. E karu ai ronga anko lea. E eire paa losi o i kai whamsinga o whaunga ma suafa ma le riu le whaingo o whamkalanga. Ei. Mea la kasira ngā kulanga rea rea di mai. I whamsinga o lea. O whango ma suafa, ia, ngā singa Faasoa aku ngā sosogi o fwoi Polokalame o leo ko a mosa o kaimi. Whaftai, se toi sau tasi ale suafa wha mole mole? O fia le lei. O, fia le lei, o mana tua oi, ia. O sau ki i puia i mongongo. Ia, whaftai tele a tua fwoi tu sai o le
ia matalo wa e suafa fia le ia ai o le a e ai whaaftai o le o whaeloa ai whaaftai o le nai manuia le fo ila ua maua atu ia suru ia whaaftai ia manuia le fiafi soifoia soifoa ia si whaauta lan Samoa o le fo ua maua ia suru manino a ma le popula le lei e pe ona mo le mawina e le toi e tau whaailoaina mea o lo tutupu i tutonu ua pe ua avea le pawa ma le malosi i le se eia i tofi maurulunga o le malo ua ta fili sau noa iai o le mea le ua whainei e kusapele e kau iai e tusapele e suli a ua whaingo feo na li liu ia ona o e whaingo fea ia o lantou la ua pūlea tu la whono ia ua lea ia la manatua i le tulafono a le ona tulafono e te tau ona tau siusi e tangata soifua wa tulafono ia e talepe i lalo nei o tulafono a ngata i lalo nei a lo iai tulafono i lunga atu e ao ona lima taitaina ma soifua tau muli muli ia i tangata ola ia ma whaalo alo ai i le ana tulafono ua makuai pōngi sā, ua makuai kapea moli o ka vale tu la fono i lunga atu. Ia. Na e sila fia. E le tio a tātou whaalongo atu. Ia ua koe kiki ka i se fulu, ia suafa matai o i lako. Ia ona e whauta. E le o ni suafa uma ia e tau iei. Le a ua whaia ma le nganga mauti noa ma le mala malama. I le aia se whaalame la veina lo lantou pule. Ia e le se me tātou te whaanono ai. Le anga e le whape whai lātou e whaasalaina e fuanis. Le e pa ua le ulu o le Samalaia. Ia i lunga o le me te tau na pa u iai. Whaafelo e tu langang whaalolo le whatismai o le whatalinga e namuna ulu fiso le vasa tālo whalama chief malo so i fua Manuia. Alo le whaaftai le whatisimai e le ngantai leo whata fiso lai moli o maulolo o te tapa fua i lo suafa i lo se tuli o vale so fuaina o te whaasao i le fofonga o le tamalea moni le lei e le anga e le na le pau fo i leo le whaamasinonga o lo o te le whale tonu o lo ia i lo tātou tunu au tō manatu la e pile tolu ia e tau whaofiofia tunei ia o ina ai tātou te mate iai no fai lesi moanga ngana e masani e la ua tamamai. So se mea lama e whiwe e unai ma amatu iai ni fautuanga e le malue lue o lo tanua i lalo se me pio. So se mea lama e whiwe fautuaina e le malue lue. Ma whiwe ni tala e fai iai e le ngausia ma liuli walo mai. O lo iai ni mea whale tonu mani mea pi o mani mea namu leanga. O lo o nana tai iai lalo. Ele se ia upu. E whawhelo e atu ia tai mapu i le sua le mana. Ia. Whawhetai ia. O le tātou tiu te tālai. O ai tātou te tālai. Ka lai o kako a ingalai Samoa lai ma whai o na pālota. A whapea e taipeo na maua mai campaign anisi o ministala o whai ua ngā o ngā ngā whasolo a koa ma makai o le kumalo inu fuafua le pia i la vezesi. Le tupe whaapona ua mea o ngā o le pālota. Ia pālota i se pātia i loa i to e fo i Samoa i lona soi fuanga na whina ngalo i lea tua e amatai. Maola i Samoa. E whawhelo atu ia Makerita as O'Brien o lo mai mo mai talo falama e lenga te leo hands lilo mai yama fa felo e tu fo ia aso tolu avei ma lo so fo mri lo to pa ia talo falama ma lo fa tail fa tsi mai wa to i vane minute ona tale o le ona umale o le tato fai tula mana tua o le ale po i nei le po il tautua ma le wa unanga si fanga de tai fo wana sina afai tula se i masai ai foi ma suia ia winga foi o fasalalaunga ma tapenanga o tiute
ia ona toe whaawawina lea o le tautua le nei whale walesi o le au tōwhia ngai e mo le whionga le li whaatonu le sunga lea ngā wia tui la epa. Ana tātu se pese lea ia se i tautoa i le sela e rengi kei mi. Usi mat whawha. Usi mai pēla u tau whaafonga I whaafiefianga au whai pese. Ia e ona o loo iai nisi fo o whina ngalo o le au mafuta o loo e aona whafonga I nātu. O le whina ngalo o le whianga ia alo le waula ti alo. O loo whaape mai. E iai si vaenga o te whia Faasoa tuai. Na tala noa mai ei la uo sa malanga si o na whawhine I le wa lele lea. Na malanga I Samoa I la safareile na te nei. Ai whai sia uo. Nga vili mai lo na whawhine, whai mai. Toi titi a awha o le pāsese o le waa o tangata saina. Sole matau tia mea fo I mea tau. So e ni a wanoa o nai tangata ua lewa o na I Ausitaria fia malanga I Samoa. A o le nei ua lau saina I Samoa. Ko kai solo. A o lea e saua whaasala launga. E whaapea e fia se lau, e fia se fulu, e fia se lau. Tangata o le tātua tunu ua lewa o na sa ilia wanoa ma poloka I Australia ma New Zealand. O lea ua matanga ia wanoa wa alele la uai Samoa. A o lea la ua alia li mai. E o le nala, o le isi afa ato o le pasese, po o le tai afa fo o le pasese. I le malanga I le asfareile ni te atu nei. Ia, te ia o Kung Fu Kids. Okay. Asanga la I whianga I sainga. O na ea le whina ngalo le nei whainga malo. O lona winga foi, o nisi ia o citizeni o le a fole pālota, I le whainga pālota o lumana nei. A whiania whia anga o le a le stala ma whai hei tusi fōlau, ma tusi whanau o ni tangata sin whanau maula. Po le a lua ina me vole le no fuanga ino no fuai. Ia e a di liula I monotanga ia pisa ina nei. Ia mare umila le whape e tu umai I tangata Samoa e fia pālota I le atunu. E te tau na ono masina e nofua I le atunu to a mawhaiona pālota.
Ia. Se whauta, matango fie le whaasoalo. Whaafitai. O le tūlanga la. E te tau au na o tātou whetu whai me whapea. Aua le ngata ia utou ni tala ma ale te tau na whaailoa, te tau na whaamanino. A le o whalewalesi whapene te tau na li poti mai ai. O omia nei lunga o Facebook. O na tau whai whaasoa atu le iai o manatu. Ia le ngata ele na. Ua sila fia ai. E o tātou tangata o lo i Samoa. Ia mane lalo langi fo i o lo ta ape ai, masa ili malo ai o tātou tangata. Ia tūlanga whapea o lo o. Ia. E whawhelua e tūlanga whaalalo ia lavania painda o lo whaatasi mai malo lava. Le soi fo Manuia i lau whianga le tamai tai whailau tusi, whaaftai tele lama i le whaatasi mai. Ia o leu mata watu toi 3 minute o lo te toi o lo tātou Polokalame. Ia pe ia o le manatu whafola solo so atu nei. Ma whaai loa atu nei le fia au auna pea mo le fia tautua. Fia ngalue, fia pese mo lo tō pa ia Samoa. Ia o nau tapu o Polokalame i lunga o leo penga te whailangi a tēnane wha o le Facebook Live ma o na whai vaenga o lo poni punia ai le fia whalau tele pea o se tautua. Ia na iei leo le manatu ia o le apoa i nei le tātou pō. Ia a o le nganga whaaloalo e toi moli a toi le loto whaafitai ma le nganga whaafitai o silfia le atua. O na o lautou maafuta a Manuia whaatasi mai. E lenga teila o le whaafeiloai o le whaamanuia ia mawinga whaatausala e ala i o tō whina ngalo whaalia ma le whaatamali'i ia na moli mai o mawhai ai. O na o tātou vaia pea ma tangi ai le mamalu o lo tātou atua. Tātou fusia la ia vaenga. Ia ma whae ni fo le whatawhaitaulanga i na ia avelea. Ma vi inga o lo tātou atua. Ina ua whaamalia ina. I se whaale a ua tuai nei. Mone tuai le nganga whaafitai. A ala mātou te talo pia whaafonga ina le atua sa mātou waungani. Ina ia toani ni manu ia tele ina. Iti nei. A le nganga whaafitai le nā whaatasi ai. Ia malo mātou manatu Samoa ai. Ia ele asalama se whaiva ma se mau. So mātou le ato toa. Le asenga ngana ua pā o papai lau tō whaafonga anga Samoa. Ia male a whenua. Ia mai maluina o tō whinangalo. Poto lava le tautai ia ai le atoa lava ia i ai le liwo lona sā. Mea lea ia au ngani ai le loto wha maulalo. Ia se le atoa ma se whaatamala o se le longo le lei fo o se upo lau tō au auna. Ia wha malu lua tuai, wha ngalo mai lau tō au auna. Ai sau malama ia tātou wheloa i stai au mua. Ia au le nganga lambo le atua tātou te wheiloa i ma tātou tau mai ai. Ia ilona alofa, ma lona pai mai e ala ilona nganga pa ia. Soi fo Samoa, ma ia Manuia. Love,
So